Azul a Tanina, azul a weltma. Azul a Ferciḍ, azul a gma. Iruḥ le son un bon moment, tura atan c'est bon normalement, ad k-d-nsel. Ibuggi. Ibuggi, yeah. Ɛerḍeɣ ad k-d-ceggɛeɣ message en privé, ur twalaḍ ara. Azul fell-ak. Azul, azul. Le sujet-agi, tanemmirt-ik imi s-d-terriḍ tiririt i recherche-nni. Tanemmirt. Il nous a traité d'ignorants. Exactement, exactement. Atan nettban-it-id d netta i d l'ignorant. Atan ihi, keččini dans l'axe toujours. Tanemmirt aṭas, aṭas. Bien expliqué en plus. Awa, ttekleɣ fell-ak. Ẓriɣ belli ad s-d-tawiḍ, ad s-d-terreḍ ṣṣerf-is. Azul ay Agawa. Ma tesleḍ-iyi-d, azul akk wigad i d-ismeḥsisen dagi. Azul, azul akk aytmaten tisetmatin, Tanina, Aferciḍ, wigad akk i d-isellen, tigad akk i d-isellen, azul kunwi kunnemti. Azul fell-awen ula d kunwi. Amek i tettilim? Aql-aɣ ngerrez. A si ma nettidir nsel. Timucuha Muḥemmed ur kfut ara fell-aɣ. Tidet. Acu kan, wigi akk ttqelliben akk ad t-ṭerqɛen, wissen acimi ttqelliben ad t-ṭerqɛen. Ur s-zmiren ara i wakken yura s uberkan ɣef ucebḥan. Ma nnan-t-id akken yura s uberkan ɣef ucebḥan, ad ifuḥ fell-asen. Ih. Ur ad fehmen belli ad ten-tezzuɣur ddunit am win izzuɣuren amurḍus. Des bac plus 7. A Rebbi nunez-ak. Bac plus 7 musulman kabyle yesteɛtuɛ yettreqqiɛ. Yerna ad d-yawi lḥadit, lḥadit-nni d ta t-ihudden, d ta s-yefkan axeṣṣar. Ur yeẓri même pas acu d-ihedder lḥadit-nni. C'est incroyable. Un bac plus 5 ur ixeddem ara Axaṭer ur sɛan ara tiririt, neɣ ur ufan ara tiririt ara d-rren ɣef wayen akk yettwabdaren, akkagi s yiman-nsen. Ur sɛan ara, ur ssinen ara, ur ɣran ara, ur ẓrin ara amek akken ara d-inin s teqbaylit, ad d-rren tiririt s teqbaylit. Akken yebɣu yili, d iqbayliyen ad asen-d-islen, d acu ruḥen ar Haytham Ṭalɛat. Ruḥen ar Haytham Ṭalɛat, wwin-d les arguments n Haytham Ṭalɛat, iwra-yasen Rebbi ad ɛeddin. Netta Haytham Ṭalɛat-agi, limer d lebɣi, ad truḥeḍ ar YouTube, ad twaliḍ deux trois débats i yexdem akked Hicham Moustique, yekkes-as ɛeryan, acu mazal dinna awal? Ah, tidet. Akka-as axeṣṣar. Yekkes-as ɛeryan en direct, Hicham Moustique, yekkes-as à poil, il l'a mis tout nu, il l'a déshabillé. Alors, acu mazal Haytham Ṭalɛat-agi ad d-issebgen acu ara d-yini? Acu ara d-yini yineslem zdat Zakariya Buṭrus? Acu ara d-yini yineslem zdat le frère Waḥid? Acu ara d-yini yineslem zdat le frère Racid? Atan wawal ɣer-wen. A tidet, a tidet, ay Agawa, a tidet i d-tenniḍ. Iba, akka, ma d sellen watmaten-nneɣ, ad ruḥen akka kina. Xem kan débat, xem kan munaḍarat Hicham Moustique, ad k-d-iffeɣ akked Haytham Ṭalɛat. Iba akka kina, yeǧǧa-t ɛeryan, ur s-yeǧǧa acemma. Acu imesḥaf-agi ttruḥun ad yeddem rrad ccubha. Acu rrad ccubha-nni? Ur yeẓra belli tella rrad ɛla rrad ɛla ccubha. Tiririt ara d-yerr, d tin ara t-yesḥeṣlen. Lukan meqqar ad yeqqim kan, bla ma yerra-d tiririt axir. Xaṭer ma d-yerr tiririt, rrad ccubha. Tella rrad ɛla rrad ɛla ccubha. Imir-nni tukksa userwal n ṣṣeḥ. Xas zik ma yella s uslip, ad yeqqim bla aslip-nni. Tanina, atan wawal ar ɣur-m. Ilaq ad testaputim l'écran, ay atmaten, a tisetmatin, lbug-agi akken yettbuggi live, c'est pas normal. Tura, nekkni ad k-d-iniɣ kan tidet, a gma ɛzizen, ur yi-d-icqa ara nekkini pirate, neɣ ur yi-d-icqa ara recherche, neɣ AZ, nekkini wigad-agi d les numéros kan parmi d'autres musulmans nniḍen. Awa yafen, ad nkemmel kan ccɣel-nneɣ, ur nettmuqul ara ar deffir. Anef-asen ad mmeslayen, akken qqaren bien faire et laisser braire. Tesleḍ-iyi-d ay Aferciḍ. Voilà. Safi ma yella nefka-yasen azal i wigi, on va pas avancer du tout. Ad neqqim kan di l'objectif-nneɣ, atan llan wigad aɣ-d-yesmeḥsisen, ça les intéresse. Ad nesqerdec le sujet encore plus intéressant. Keččini déjà, tu es le maître. Aql-ak tant que ur sɛin ara les arguments. Donc ulac wacu ara d-qablen, ẓran belli ulamek ara d-skiddben. Ihi, ils nous traitent d'ignorants. Voilà, tout simplement. Akken qqaren akken, pas de réponse, donc bonne réponse. Attan si lǧiha-nneɣ. Tura, f acu tebɣiḍ ad nemmeslay deg yiḍ-agi, f Muḥemmed ma yella? Muḥemmed Rasulullah, yeznuzu les esclaves, yeznuzu les, yella yesɛa aṭas n lǧawari d lɛabid. Wagi d ayen ibanen, iban. Llan même kra les esclaves, yella yiwen akken i lḥadit, nnan-ak iruḥ yiwen ad yezzenz, yella yesɛa setta neɣ ma sebɛa les esclaves, yezɛef fell-as, yenna-as acimi ad tezzenzeḍ? Iferq-iten akk deux, deux, deux par deux, waḥed setta i yesɛa, sin, sin. Après, yenna-yas winna lluẓeɣ, ur sɛiɣ ara idrimen, yenna-yas xaṭi, yenna-yas d wagi d trika-ik, ad t-id-teǧǧeḍ i warraw-ik. Dɣa iferq-as-ten deux, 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 di setta yid-sen, yenna-yas zzenz kan sin-agi, wi mbeɛd icennef fell-as. Yenna-yas lɛebd ur yettnuzu ara, d l'esclave ad teǧǧeḍ. Alors, imaginez-vous, argaz-nni yebɣan ad yezzenz parce que yelluẓ, soit d lɛabid yerna d lbiɛ u ccra, d le commerce. C'est dégradant, wagi aḥsen n lxelq, tettut ara nettmeslay f aḥsen n lxelq. Lxelq, نزل ليتمم مكارم الأخلاق. Ilaq wagi, ilaq ad t-id-nettɛawad akkagi yal ass akken ad tfehmem belli ur la nettmeslay ara f n'importe qui, nettmeslay f aḥsen n lxelq. Ihi, winna, amek, normalement, lukan d-yusa d nnbi, iruḥ-d ad itemmem laxlaq, as-yini, ɛteq-iten, ɛteq-iten, ad k-fkeɣ idrimen, yaxi yesɛa lxems lillah, ili d amerkanti, yaxi. Acimi ur s-yefki ara ad t-id-dépani, as-yini, libéri-ten, ɛteq-iten. Donc, ad twalim kan dagi belli trafic humain seg-sen i d-yefruri. Atan wal ɣur-k a Farid. Tanemmirt-im, ad tkemmel ɣef wawal-agi d-tewwiḍ, weltma Tanina, ila lḥadit di Ṣaḥiḥ Lbuxari, di Ṣaḥiḥ Muslim daɣen. Yenna-yak, أعتق رجل غلاما له عن دبر. Yebɣa, semḥ-iyi kan, yebɣa ad sen-iserreḥ, mačči ad ten-izzenz, je rectifie, oui, c'est vrai, d tidet. Yebɣa ad ten-yeɛteq, yenna-yas nnbi xaṭi, ur ten-ɛteq ara. Tanemmirt-ik a Farid. Yenna-k أعتق رجلا غلاما له عن دبر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يشتريه مني؟ Yella yiwen yebɣa ad iserreḥ neɣ ad yefk la liberté i wakli-ines. A Muḥemmed Rasulullah iɣaḍ-it lḥal. فقال النبي: من يشتريه مني؟ Muḥemmed yebɣa ad t-yezzenz s ddreɛ. Ulac leɛtiq-agi, ulac ad tserrḥeḍ i l'esclave. فاشتراه نعيم بن عبد الله. Yuɣ-it Nuɛaym ben Ɛebdellah-agi yuɣen akli-agi yebɣa ad iserreḥ yiwen umdan. فأخذ ثمنه, yewwi-d Muḥemmed iṣurdiyen i s-yezzenz akli-nni imi yebɣa ad iserreḥ winna. فدفعه إليه, yuɣal yewwi-as iṣurdiyen i win. Mačči i d-isfehmen akkagi, ila même nruḥ ar ccerḥ lḥadit, ila في هذا الحديث يخبر جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا من الأنصار، وفي رواية عند مسلم أعتق رجل من بني عذرة وهو حي من قبيلة قضاعة عبدا له عن دبر. Idak yella yiwen yebɣa ad yeɛteq neɣ yebɣa ad iserreḥ i l'esclave-ines. أي قرر هذا الرجل أنه بعد أن يموت يصبح مملوكه حرا. Yettma amdan-agi yebɣa ad s-iserreḥ i wakli-agi, yeẓra belli ka yettmettat. Yenna-yas asmi ara mmteɣ ad yuɣal libre. Ulac wa t-ixemlen. Muḥemmed Rasulullah acu yexdem? ولم يكن له مالا غير هذا العبد. Amdan-agi yella c'est un pauvre, ur yesɛi ara iṣurdiyen. وهذا كناية عن احتياجه للمال. Yenna-k dagi d une métaphore i yexdem, zeɛma ur yesɛi ara iṣurdiyen. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yewweḍ-it lexbar n Nnbi uḍrig, فلم يوافقه على فعله ذلك. Muḥemmed Rasulullah, il était contre. Il était contre l'idée-agi n umdan-agi, ur nesɛi ara iṣurdiyen, yenna-yas asmi ara mmteɣ, akli-agi-inu ad yuɣal libre. Il était contre Nnbi uḍri. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه, yesteqsa ṣṣuḥaba: من يشتريه مني؟ Yenna-yas wa yaɣen akli-agi sɣur-i. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم بيعه للرجل. Yebɣa ad s-t-yezzenz s ddreɛ. لكونه فقيرا محتاجا للمال. Axaṭer ur yesɛi ara iṣurdiyen. Ccɣel lɛebd-agi ma nhedder, d amdan, mačči d aɣersiw, mačči d ikerri, mačči d aɛejmi. Ad nhedder ɣef umdan. فبيعه والانتفاع بماله أولى من عتقه. Aselleḍ. فبيعه والانتفاع بماله أولى من عتقه. Inak, yeɛni, la priorité dagi, ilaq ad tezzenzeḍ, ad d-tegganiḍ iṣurdiyen, xir ma tserrḥeḍ-as ad iruḥ kan akkagi. فاشتراه نعيم بن عبد الله من النحام العدوي ب800 درهم. Yuɣal yuɣ-it Nuɛaym-agi s 800 idinaren. فجاء بها لرسول الله. Yewwi-as-t-id i Nnbi. فأعطاها النبي صلى الله عليه وسلم للرجل. Acu dagi yessaweḍ, yeɛni, tajmilt-is Nnbi, yewwi-yas 800 idinaren i umdan-agi i yebɣan ad iserreḥ akli. Voilà. Muḥemmed, il était contre, ulac aserreḥ-agi. Akli d akli ara yeqqim. Atan wa ɣur-k ayagi. Ad twehmeḍ di nnbi-agi quand même, hein. Akken yebɣu yili, ma teẓreḍ akka yakk, ad twehmeḍ amek yeɛni wagi d nnbi, yerna umnen belli yemdanen wagi d nnbi. Amdan yeznuzun tilawin d warrac. Un prophète, hein, win i d-iceggeɛ Rebbi. Ziɣ yeznuzu tilawin d warrac. Ur neẓri ara ayagi. Acu tura seg akka ẓriɣ akkagi, wagi ur zmireɣ ad amneɣ belli d Rebbi i t-id-iceggɛen. Wagi i t-id-iceggɛen, tella iceggeɛ-d iman-is. Ma yella win i t-id-iceggɛen, ayen ur cukkeɣ ara ad yili d Rebbi-agi, fag ad ttmeslayen belli yelha, iḥemmel-aɣ, iḥemmel imdanen, yexdem ayen yelhan. Wagi ad tfehmeḍ kan belli d wagi nniḍen bu tacciwin-agi i t-id-iceggɛen. Wagi umi qqaren bu wacciwen. Akka ay Iqbayliyen, neɣ mačči akka, ma ak-inin wagi d Rebbi i t-id-iceggɛen, ad tafeḍ iznuzu, ma teɣreḍ tudert-is, ad tafeḍ iznuzu arrac, iznuzu tilawin, yenɣa imdanen, iḥqer imdanen, d amakar, ittaker deg yiḍ. D acu-t wagi? D wagi d lprofet? Mlet-iyi ma yella d wagi d lprofet. Wissen kan acu ara d-tinim ay Iqbayliyen, ma yella ad d-inin. Anda akka txeddmeḍ série dagi deg studio? C'est limité à deux. Ilaq ad nuɣal, ad kupiɣ, ad nuɣal s ayen ad d-nsali. Ah, wa tefkiḍ axeṣṣar studio-agi yelha, là, tant c'est limité à deux personnes, a wi d-yufan anida ara yili, anda ara d-inin, axaṭer akka zemren ak-inin ulac wa ɣ-d-isfehmen. Ad d-afen akk ssebba, ak-inin kan ur fkan ara awal i wiyaḍ. Ih, ad nkupi, ih, ad nɛawed. Acu i txedmeḍ dagi? Xedmeɣ-t-id iwakken ad d-sbineɣ, ad tɛettu, ɛni amesḥaf-nni belli ur yessin ara. Ẓelmeɣ-t d lmerǧa. Xaṭer d-iban ad yeqqim ayatun i lɛalamin. Voilà. Ilaq kan yemdan ad amnen belli limer d yesɛan tiririt, limer d yesɛan tiririt ɣef wayagi akk yettwabedren akk ɣef Muḥemmed, neɣ ɣef tineslemt, neɣ ɣef fell-asen, ɣef yineslemen, kḥel ṛṛas. Tili mačči d imeɛfan-agi yesluɣen amdun, ay akka ara d-ibegsen, tili d wigad-agi d imeqqranen-agi-nsen ara d-ibegsen ara ɣer-neɣ, yerna mačči ɣer-neɣ, ad d-begsen i wakken ur ttruḥun ara Iqbayliyen di leɣlaḍ, gar-asen d tucciwin, belli ur ttaken ara afus deg watmaten-nsen Iqbayliyen, anef i nekni. Acu, imi d timaẓẓagin akken akk llan. Si Saɛid Buyzri, arma d atiṭuḥ-agi ameɛfun-agi yesluɣen amdun amecṭuḥ, sextareɣ-k kif kif-nsen. Acu, anda teẓreḍ belli ulac d ilmawen, d tasusmi-agi yessusmen imeqqranen-agi-nsen, d wagi, deg win akk yella ttbut belli ulac d ilmawen. Ayagi ay yettwabdaren ɣef Muḥemmed, d tagi i d tidet, d lɛar-agi, d asekkak-agi, d timucuha-agi icemten, d timucuha-agi iqebḥen i yettwabdaren ɣef tudert n Muḥemmed. D annect-nni i yeǧǧan Saɛid Buyzri iɣleq taqemmuct-is. Ur yezmir ara ad d-ibegsen ar ɣer-neɣ, neɣ ad d-ibges, ad d-isebgen iman-is, ad asen-yini i Yiqbayliyen, ad sen-nini ihi wigad-agi, ay ixeddmen ssridat, ad d-kkaten di Muḥemmed, ad d-kkaten di tineslemt, ad awen-d-skiddiben. Saɛid Buyzri yezmer ad d-yini awal-agi. Ay izemren i wawal-agi, d ameɛfun yesluɣuyen amdun. Ma yella d Saɛid Buyzri, ur yezmir ara ad d-yebges akka ɣer gar yemdanen, ad d-yini aferciḍ, neɣ taninna, neɣ agawa, neɣ wadi, neɣ wadi, ad awen-d-skiddiben ay atmaten. Ur yezmir, Saɛid Buyzri yettwakkes-as wayagi. Ma yella d imeɛfan-agi, ur nesɛi azal, ur nesɛi ccan, ur neẓri ansi i ten-id-yewwi, ansi i d-yewwi Bumedyen imawlan-nsen ɣer tmurt n Uqbayli. Wigad-agi d imeɛfan yesluɣuyen amdun. Ur ttsetḥin ara s yiman-nsen, yerna ur tesɛiḍ acu sɛan. Axaṭer, am akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt, ur yesɛi ara uqjun tamazirt i wakken ad yesɛu yineslem kra. Ineslem-agi belli ama d imeɛfan, ama d Saɛid Buyzri, ama d Muḥemmed, ama d ddin n Ṛebbi-agi, Muḥemmed-agi-nsen, Allah-agi-nsen. D ilmawen, si tazwara arma d taggara, seg umecṭuḥ-nsen arma d ameqqran-nsen, yiwet n ssuma. Yerna nekni s Yiqbayliyen, s warraw n Yugurten d Masensen, nebda ibeccan fell-asen iḍelli, aql-aɣ ass-agi ad nettbeccic, mazal ad nettbeccic fell-asen, azekka maḍi, d aberruḍ ad aɣ-yawi ad s-nserreḥ fell-asen. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Yidir. Tanemmirt. Tanemmirt ɣef wayen d-tenniḍ. Ad d-kemmleɣ daɣen Muḥemmed Rasulullah. Il était contre l'idée. Muḥemmed aɣyul Allah. Il était contre, yeɛni iɛtaq lɛabid neɣ ad tserrḥeḍ i wakli. Ad nruḥ ar Ṣaḥiḥ Lbuxari, atan dagi Ṣaḥiḥ Lbuxari, رقم الحديث 2592. حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن يزيد عن ابن عباس أن ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها أخبرته أنها أعتقت وليدة ولم تستأذن النبي. Yeɛni, tella Maymuna-agi tameṭṭut n Nnbi uḍrig, tenna-yas i Muḥemmed Rasulullah, mi d-yekcem s axxam, tenna-yas: aql-i serrḥeɣ i taklit, rriɣ-tt libre. فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت: أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ Asmi i d-tṣaḥ nnuba Maymuna-agi, axaṭer Muḥemmed akken teẓram yesɛa 11 tlawin, yeddawar fell-as am nnaqus. Asmi d-tṣaḥ nnuba Maymuna-agi, tenna-yas: أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ Tenna-yas: ma tfaqeḍ belli taklit-nni i yesɛa deg uxxam, an serrḥeɣ-as. قال: أو فعلت؟ Yenna-yas: ɛad txedmeḍ ccɣel-agi? قالت: نعم. قال, tenna-yas: ih. Yenna-yas: أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. Yenna-yas: lukan i tt-tefkiḍ i xwali-m, ad sen-tekkes lmal, neɣ ad sen-tettawi, neɣ ad tt-ssexdamen am lmal, din ara tawiḍ lajer, wala ma yella tebriḍ-as i taklit-agi. Yenna-yas: أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. Yenna-yas: lukan i tt-tefkiḍ i xwali-m, xir ma yella tebriḍ-as, din i tesɛiḍ lajer. Muḥemmed, il était contre. Ur yebɣi ara, yeɛni, ad yekfu lɛubudiyya neɣ ad yemḥu lɛubudiyya. Acu inselmen-agi imesḥaf ad d-yali ɣer srid ad k-yini, non, lɛubudiyya-agi bitedriǧ, Muḥemmed yekfa tagi, neɣ ad k-yini, تحرير الرقبة، تحرير الرقبة. Ma yella tesɛiḍ takfart, تحرير الرقبة مؤمنة. Ma yella yeɛni tettamen. Ma yella ur tettamen ara, ur tettserriḥeḍ ara. Yerna, awal-agi d-ttawin تحرير الرقبة, au contraire. Ṣafi, dagi ad teẓreḍ belli lɛubudiyya yefka-yas iḍarren ifassen Muḥemmed, yeɛni yinsturi-tt. Yinsturi-tt di lmujtamaɛ n Sɛudya, neɣ lmujtamaɛ yellan di Qurayc. Ixemm-as ifassen, ixemm-as tout. I wakken ad tidir. Tura yiwen, ma yella ifaq belli ma yella txedmeḍ takeffart, تعتق رقبة. Zemreɣ ad d-awiɣ 1000 n waklan. À chaque fois ad xedmeɣ lḥaǧa, aɛtiq yiwen wakli. Acu ad d-ttawiɣ? Ad d-ttawiɣ aklan. I wakken kan, yeɛni, ur sɛiɣ ara takeffart. Atan wala ɣur-m a Taninna. Tanemmirt ay Ferciḍ. Non, ilaq ad npréciser yiwen n ccɣel, non seulement llan lɛabid di tneslemt, ad nernu belli, ad nweṣṣi, ad nesmekti plutôt, belli Muḥemmed yeǧǧa ayagi, ur t-yekkis ara, لم يجفف منابع العبودية. Contrairement d ayen i d-nesla di les discours, les imams, surtout Bouizri, yenna-t-id, iɛawed-it-id deux fois, nwala-t déjà di srid n Ugawa. Donc, ad d-iniɣ, non seulement sɛan lɛabid, u yerna kkaten-ten. Llan lfuqaha msefhamen ɣef wayagi, meslayen-d fell-as normal, ttmeslayen belli ilaq ad tewteḍ, d l'esclave, d aɣersiw, ttmeslayen ɣef ḍerb lɛabid, fi ay ḥala, melmi ara tewteḍ, amek ara tewteḍ, acḥal n tyitiwin i s-ilaqen, ccuruṭ ḍerb lɛabid, ɛadad ḍerb lɛabid, lɛabd, ad nmeslay kan ɣef yiwen au singulier, s wacu ara tbeddleḍ lɛabid-nni d sselɛa, on parle pas, ur nettmeslay ara ɣef yimdanen dagi. Aṭas n lfuqaha-agi qqareɣ-asen kan d iɣyal, ad d-nini kan tidet. Ini-k: وقد نص فقهاء رحمهم الله على جواز تأديب السيد لعبده بالضرب في كل الحالتين بغية إصلاحه وتهذيبه. Ad tṛebbiḍ, ad tedrisiḍ. À votre avis, nekkni nessen kan acu nettedrisi. Tura, bon, ula d iɣersiwen nettagad-iten. Bien sûr, nettedrisi aqjun i inecfen, nettedrisi imdanen, mačči d nekk, nekkini j'ai aucune chance. Izem, neɣ je sais pas, di ssirk i ttedrisin les animaux. Dagi tella, di lɛahd n Ṛṛasul, ttedrisin, sɛan ccuruṭ ḍerb lɛebd, يشترط في ضرب العبد ما يشترط في ضرب غيره من الأحرار، إلا أن ضربه يكون أشد من ضرب الحر. Ça veut dire, ma tewteḍ l'esclave, ḥiwel-as ktar n umdan nniḍen, affranchi. لقوله عليه الصلاة والسلام: ولا يضربن، aǧu kan, j'ai bien prononcé, ضعينتك ضربك أمتك. Ma tfehmem, sfehmet-iyi-d. Ẓriben d acu-tt taɛrabt-agi-nsen. L'essentiel di ccerḥ, nnan-ak ilaq ad tewteḍ, ضربه يكون أشد من ضرب الحر. Yerna yesɛa combien, acḥal iberdan ad tewteḍ, tesɛiḍ lǧeld, tesɛiḍ, yella di lmadhab lḥanifa, yella di ccafiɛi, yella di riwayat di lmalaki, yella di lḥembali. Wigi akk msefhamen. Bon, bien, d acu fi mxalafen? Mxalafen kan ɣef acḥal iberdan ara n-tewteḍ. Bac akken ad tṛebbiḍ, ad d-uɣaleɣ almi d ttrebga-nni, s tyita. Donc, tineslemt-agi, ad nezmer, on va faire un récapitulatif rapidement. Yesɛa les esclaves, Muḥemmed-agi iruḥ-d, ur sɛa d acu i ibeddel, yerna ikemmel-as, yerna yeɛma-tt. Yesɛa les esclaves, yerna yekkat-iten, iḥqer-iten, yerna iḥseb-iten ktar n lmal. Ktar n lmal. Il y a aucune différence entre lmal d umdan n lɛabid. Nekk mi ara wen-d-mmeslayeɣ akkagi, ad timaginit-d ciṭuḥ imdanen i yellan ttɛicin yid-s, ttidiren yid-s di lweqt-nni, amek? Imaginit-d kan 2 minutes. Akka. Donc, atan Muḥemmed Rasulullah, ma nebɣa ad d-nemmeslay ɣef aḥsen lxelq, d acu i la ixeddem i lɛibad. Axaṭer nekk ar ɣur-i, ce sont des humains, d lɛibad, am nekni, am nitni. Akkagi llan zik. Voilà. Donc, wagi, est-ce que tagi mačči d lǧarima? Est-ce que tagi dépasse lḥudud-agi n linsaniya? Anwa i d-yewwin, anwa i yeǧǧan annect-agi? Oui. Xas akken yexdem une bêtise lɛebd-agi. Tzemreḍ, mačči d tiyita tewteḍ ad tǧeldeḍ, yerna acḥal, sɛan ccuruṭ, ha? Yenna-yak lqawl, acḥal aqwal i yellan, yiwen, sin, tlata, rebɛa, mačči d yiwen i t-id-ɣra. إن أعلى قدر لتأديب العبد بالضرب هو 10 أسواط، وهو مذهب الظاهرية، وقوله عند الشافعية، ورواية عند الحنابلة. Yal yiwen amek i k-yenna, mais l'essentiel tella tyita. وقد استدل أصحاب هذا القول بقوله عليه الصلاة والسلام: لا عقوبة فوق 10 ضربات. Donc, ilaq-as 10 tyitiwin, إلا في حد من حدود الله. Neẓra acu akka حدود الله-agi, d acu ara yexdem. إن النبي صلى الله عليه وسلم, da nnuqt-agi, ur neǧǧa ad d-mmeslayem. إن النبي صلى الله عليه وسلم نص، yenna-d في هذا الحديث على عدم جواز الزيادة على 10 ضربات إلا إذا كانت المعصية حدا من الحدود التي حددت عقوباتها، فكان هذا بيانا جليا لا يحل لأحد أن يتعداه. Wagi d nnbi i la yettmeslayen, slet-iyi-d. Ayɣer i j'ai insisté, nniɣ-d صلى الله عليه وسلم, akka, wagi i tɛuzzem, i tḥemmlem, i fi tettẓallam, i fi trekɛem, i fi teqqarem-as ad netbeɛ ssira-s. أحسن الخلق على كون الأرض. Akka i tettmeslayem ay inselmen. Wagi, non, au lieu d yekkes tiɣrit-agi, ur tt-yekkis ara. Ini-asen kan ilaq ara tdépassem 10 tyitiwin. Donc, il est complice fi ḍḍerb-agi di lɛabid. Il est complice, il est complice di lɛuqubat-agi. Yerna yefka-yasen-d un communiqué officiel. بيان. Lbayan, c'est un communiqué. Ccɣel, c'est comme une note officielle i d-iruḥen si Muḥemmed-agi, bac akken ad sen-d-yini belli awtet. Awet. Aqleb ɣef yiman-ik. Ur k-yuɣ ara awal. Awet. Yuker-ak taɣawsa. Awet. Au lieu sen-yini اعتقوهم, serrḥet-asen ad ruḥen. Voilà, awal-iw ar dagi ay aferciḍ. Tanemmirt. Tanemmirt a Tanina, tanemmirt, exactement. Ur nefhim ara acu-t nnbi i d-icucegɛen si sebɛet samawat, yuɣal d ametjar, d ametjar n wacu? Mačči d akran, mačči d lmal. Ametjar n yemdanen. Yesnuzuy, yettaɣ imdanen. C'est un querroyeur. Acu i nsemmer ara neg uqerru-nsen, ur nefhim ara, ur neẓri ara acimi. On dirait tiktabin-agi, tiktabin-agi رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. Anwa d lɛalamin? Est-ce que ttekkin lɛabid-agi di lɛalamin-agi, neɣ d acu-ten? Ay d-inim yexleq-iten-id Rebbi akken ad ilin d les esclaves. Twalaḍ tura le racisme amek i yella di tneslemt-agi? S txub llan d iberkanen gar-asen, llan d icebḥanen aussi. Voilà, نزل رحمة للعالمين. Nekk dagi i iḥebbes lmux-iw, ixeddem erreur 404. Suref-iyi, tanwa ɣur-k. Wala acu. Acu kan d ṛṛeḥma dagi, d anta i d ṛṛeḥma? D l'ONU. Lukan mačči d l'ONU, ad tili ulac ṛṛeḥma. Tili ulac ṛṛeḥma ɣer yinselmen. D l'ONU i sen-ikksen azenzi n yemdanen di leswaq-nni xasa. U 1946, Ssaɛudiya llan snuzuyen arrac n tlawin akka-agi normal, ad tt-id-taɣeḍ am tixsi di ssuq. Acu, heureusement tella l'ONU, tagi d-icufɛen ɣef yemdanen. Terẓa, نسخت. Tensax awal n Ṛebbi, tensax laḥadit n Muḥemmed Rasulullah. Yerna ma tmuqleḍ, ad nruḥ ɣer Ṣaḥiḥ Lǧamiɛ Ṣṣaɣir بزيادته. D anwa-t-agi muḥeddit Naṣer Ddin Lalbani, وما أدراك ما الألباني. Yeɛni ttzuxxun s l'Albanie. Ṣṣefḥa 544. Acu ak-yeqqar dagi? رقم الحديث 2821. Yenna-k: بسم الله الرحمن الرحيم. Muḥemmed mi ara yaɣ, yettaɣ s l'agrément-agi n Allah, s yisem n Ṛebbi i yettaɣ. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما اشترى العداء ابن خالد بن هوذة من محمد رسول الله. Muḥemmed Rasulullah yeznuzu, ata. Yerna-s بسم الله الرحمن الرحيم. C'est un testament, neɣ akken i k-yehwa semmi-yas, neɣ c'est un agrément sɣur Allah. Yenna-k s yisem n Ṛebbi, yella Xalid-agi ben Hawda, yuɣ sɣur Nnbi uḍrig, اشترى منه عبدا أو أمة. Yuɣ d akli neɣ taklit. على أن لا داء ولا غائلة ولا خبثة بيع المسلم للمسلم. Dagi ad d-sfehmen belli Muḥemmed Rasulullah yezzenz i umdan s yisem n Ṛebbi, yeznuzu i yimdan. Mačči akka i t-id-yenna, حديث صحيح. Ḥasan, surfet-iyi, ḥasan. Acu ḥasan-agi kif kif am ṣṣaḥiḥ. Tzemreḍ ad tesxedmeḍ lḥadit-agi plus normalement du monde. Muḥemmed Rasulullah i d-iceggɛen d ṛṛeḥma, ay tjar s yimdan. Atan wala ɣur-k ayagi. Ttajer ameqqran, ttajer. Iceggeɛ-d Ṛebbi ttajer. Nekk qqareɣ aql-i ttwehhimeɣ, ayagi akk i d-yettwabedren akk ɣef Muḥemmed, ulac ayen yelhan i d-yettwabedren fell-as. D'ailleurs, ula d nitni mi ara ttmeslayen, ur ttmeslayen ara ɣef Muḥemmed i wakken ad d-beggnen i yimdanen acu yexdem Muḥemmed yelha akkagi, ad d-yettwabder fell-as. Ulac, axaṭer ɣer tazwara i d-nbeggen, nenna-d belli ma yella Muḥemmed yettwabder fell-as belli yettṣeddiq, yettɛawan imeɣban, a wi d-yufan ad aɣ-d-inin ansi i d as-d-ikka cci-nni s wacu yettɛawan imeɣban. Ad aɣ-d-inin ansi i d as-d-ikka cci-nni s wacu yettɛawan tuǧǧal. D ayen isehlen, limer d lebɣi ad aɣ-d-inin ma yella Muḥemmed yesɛa kra n lkumirs ixeddem ayen nniḍen. Acu, d ayagi i d-tenniḍ i ixeddem, yella yeznuzu tilawin d warrac, ixeddem ṭṭradat deg yiḍ, des attaques nocturnes, il attaque des pauvres paysans, ixeddem ṭṭradat i yimeɣban, yettcewwil-iten talemmast deg yiḍ, atan lkumirs n Muḥemmed, atan ansi yettṣeddiq Muḥemmed, atan ansi yettɛawan Muḥemmed tuǧǧal akked igujilen. Yettusemma wayagi, yettwanṭaq wayagi. Yewweḍ wayen s wacu ara tzuxxeḍ, amdan ixeddmen akkagi, amdan yettakren, syin soi-disant yettxelliṣ les sandwichs lkacir. Mlet-iyi ma yella yettwabder belli yexdem ayen yelhan. Win yettakren, ineqqen, syin akkin yettɛawan imeɣban. Wagi mačči d Robin des Bois, neɣ d Ḥmed Umerri, neɣ ala. Axaṭer y a des bandits d'honneur. Yella, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer Google, ad taruḍ bandit d'honneur, ad teẓreḍ acu mi qqaren un bandit d'honneur. Ma yella d Muḥemmed ur yelli ara bandit d'honneur, Muḥemmed yella c'était un truand, d un voyou. Yella d ucmit, yella d amdan ur netturebba ara, d yir argaz. Yerna tameḥqranit-nni i yessexdam, limer mačči d irgazen, limer mačči d wiyaḍ, d irgazen nniḍen i yellan, i yessilin, i yessexdam, tili netta ur yewwiḍ ara i wakken ad yeḥqer neɣ i wakken ulac. Neẓra tamacahut n Kaɛb ibn al-Acraf i d-ixeddmen isefra fell-as ɣef tilawin-ines, ur yebgis ara ar ɣur-s. S imeddukal-is i iruḥ, yenna-yasen, wa s-ikksen aqerru. D argaz wagi? Mlet-iyi ay Iqbayliyen, akken akk tellam akk d irgazen d inselmen. Mlet-iyi, limer ad d-iruḥ yiwen deg ubrid di taddart-ik, ad d-ixdem asefru ɣef tmeṭṭut-ik, ɣef yemma-k, neɣ ɣef tilawin-inek. Mel-iyi ma tbeggseḍ s timmad-ik ɣer ɣur-s, neɣ ad truḥeḍ ɣer leḥbab-ik ad sen-tiniḍ, i d iyi-d-yenna flan, ireggem-iyi-d flan. Mlet-iyi d acu i d tirrugza, atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt. Tanemmirt a Gawa. Ad d-sfehmeɣ kan, yeffeɣ ciṭ ma ulac uɣilif. Winna, lḥadit-nni d-nniɣ seg lina ufiɣ-t-id, mais acu kan waqila mačči d win i d-tenniḍ kečč. Ad t-id-sfehmeɣ. Wagi, il est plus catastrophique. Ini-as عن عمران بن حصين, yettmeslay-d ɣef tmacahut-agi n Nnbi, wigad-nni i wen-d-nniɣ setta, iferq-iten sin sin. إن رجلا, slet-as mliḥ, parce que tagi, c'est vraiment touchant, c'est grave. إن رجلا أعتق ستة مملوكين. Setta, iserreḥ-asen, zeɛma yebɣa ad ten-iserreḥ la liberté. ستة مملوكين له عند موته. yella yettmettat, yebɣa ad sen-iserreḥ, ur yesɛi ara idrimen. لم يكن له مالا غيرهم. D nitni i yellan d ssɛaya, yessexdam-iten. Isawel-asen-d nnbi, yesla s teqsiṭ-agi, amek akka argaz yemmut, yebɣa ad yettmettat, yebɣa ad sen-iserreḥ la liberté, c'est pas normal. Dɣa isawel-asen-d, ini-as: فدعا بهم رسول الله, et cetera. وسلم فجزأهم، جزأهم, ça veut dire iferq-iten, acu akka taɛrabt-agi-nsen, elle est bizarre. Bon, bref, iferq-iten sin sin. ثم أقرع بينهم، ixdem lqerɛa, ixdem tasɣart. وهذا يدل، wagi d acu d-nnan dagi, zeɛma cekkren-t-id, وهذا يدل على استحباب القرعة. Ṣafi, nnbi yexdem tasɣart, quand même, mačči d amesbaṭli. Nnan-ak dagi: فأعتق اثنين، iserreḥ-asen i sin, وأرق أربعة. Donc, yeggardi rebɛa-nni. Toujours d lɛabid. أي جعلهم رقيقا وقال له قولا شديدا. Nekkini, je vais accentuer sur awal-agi. وقال له، i lpatron-nni i yesɛan akken setta les esclaves, yenna-yas awal iqebḥen. قال له قولا شديدا. Donc, ur t-yeɛǧib ara lḥal imi sen-iserreḥ umdan-nni. أي، dagi di tafasir, قال النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الذي أعتق الستة ومات، yemmut، قولا شديدا. Non seulement irgem-it-id, tura ur d-nniɣ d acu s-yenna. وهذا القول، winna yemmut, ça veut dire iserreḥ-asen, yemmut. Yewweḍ leɛfu Rebbi. وهذا القول هو لو، ini-asen: لو أدركت ذلك ما صليت عليه. Lukan ẓriɣ akka, limer ẓriɣ ad sen-iserreḥ, ur ttẓallaɣ ara fell-as. À ce point, wagi d nnbi i yettmeslayen. Daɣen ad wen-d-rnuɣ yeɛni, qui veut dire: لو أني علمت، lukan ẓriɣ، هذا قبل أن أصلي عليه صلاة الجنازة ما صليت عليه. وهذا يدل على الجزر الشديدة جدا. Ça veut dire yezɛef mliḥ, mliḥ, mliḥ nnbi ɣef umexluq-agi i iserrḥen i les esclaves-ines. وقوله: لو أدركت ذلك ما صليت عليه، لا ينفي صلاة عامة الناس على أصحاب المعاصي وأصحاب الكبائر. Tagi nettar ɣur-s من الكبائر. Ad wen-d-kemmleɣ kan vite fait dagi. والنبي عليه السلام شهد لماعز الأسلمي بالجنة، ولكنه ما صلى عليه جزرا لغيره أن يقترف ما اقترف ماعز رغم أنه تاب. Et pourtant, d ineslem, itub, itub. Waqila d wagi d Maɛiz-nni aferciḍ. Tella daɣen une petite phrase dagi ttnadiɣ, très, très importante. Surfet-iyi kan 2 secondes, voilà. يحتاج على الإمام لا يصلي عليه. إيه، apparemment، من الكبائر. Donc, ur yeḥwaǧ l'imam ad iẓẓal fell-as, nnbi s timmad-is yeggumma ad iẓẓal fell-as, acimi? Parce que اعتق les esclaves-nni, yebɣa ad sen-iserreḥ. Tellement tettwalim belli c'était un objet de commerce. Les esclaves-agi, netta ça l'arrange, ixeddem yis-sen, ijmeɛ rebɛa, sin iserreḥ-asen, yerna yedɛa-yas ddeɛwa n ccer i win akken yemmuten, ini-as: "Awer d-tezziḍ, awer tkecmeḍ lǧennet." Tura, mlet-iyi-d ma d wagi i tettabaɛem, d wagi d lqudwa lḥasana i tḥemmlem. Ini-ak: وفي هذا الحديث دلائل مذهب مالك والشافعي وأحمد وإسحاق وداود وابن جرير والجمهور في إثبات القرعة في العتق ونحوه. Ça veut dire, ils se sont basés kan f lfay-agi i yexdem Muḥemmed, lfiɛl lḥamid-agi, ça veut dire d acu i yexdem? Yexdem tasɣart. Hein? Ça veut dire, imaginez-vous, kenwi deg umkan n wigad-nni, mi ara sen-txedmem tasɣart, ad ttergigin, ya dra, anwa ara, est-ce que ad d-iserreḥ neɣ ala, am umeḥbus ma yettraǧu meskin lverdict-ines, di sinin ma yella براءة neɣ condamné à mort. C'est exactement le même sentiment i sɛan. وإنه إذا أعتق عبيدا في مرض موته أو أوصى بعتقهم وكانوا أكثر من الثلث أقرع بينهم فيعتق ثلثهم بالقرعة. Donc, yeǧǧa-yasen-d kan lewṣaya-agi, yenna-yasen kan, ma tebɣam ad tserrḥem i les esclaves, xedmet tasɣart, ur sen-tserrḥem ara irkelli, yerna à condition ad ilin, ma yella yehlek neɣ ur yenfiɛ ara, am lmal, voilà, d azger, ma mazal-it ihember, yelha, igerrez, jmeɛ-it, ma twalaḍ-t d amɣar dayen, yekfa-yas lǧehd iɣallen, ḍegger-it, tout simplement. Atan wagi, d wagi d, je voulais préciser le détail-agi. Tanemmirt ay Fercet. Tanemmirt i kemmini a Taninna, tidet, yella lḥadit-agi, atan t-id-ttwin watmaten-nneɣ, sxedmen capture d'écran. Yella Muḥemmed Rasulullah, i yefreq setta yemdanen, ifreq-it i sin, yebra-yasen, rebɛa yeǧǧa-ten d les esclaves. S kra n wawal ara d-nini, ilaq ad teḥṣum kan ay atmaten, ur ɣ-terra ara tmara ad neskiddeb. Ur ɣ-terri ara tmara neskiddeb. Yerna ḥaca aḥadit ṣṣaḥiḥa, ḥaca tidet ara tafem ar ɣur-neɣ. Ma yella d wigi, d imesḥaf-agi, ulac. Ulac. Bac ad ixdem live, ilaq ad yessi amek ara yemmaki, ad yessi amek ara yerwel i tidet, ad yessi amek ara ireqqeɛ akk ddeɛwa. C'est pour ça ur d-xeddmen ara chaque jour les lives. Xaṭer ur llin ara ar tidet. Ur llin ara ɣef ṣṣeḥ. Voilà, hatan d acu i sen-iḍran. Imesḥaf. Aniɣ nekkni d les ignorants ya Ferciṭ. Alors, ma baluka, lukan dɣa s tidet nous sommes ignorants, d acu ara d-nessebgen? Wagi, tfehmeḍ-iyi, j'espère. Ay tamneḍ, ay tamneḍ, kul deg umkan-is, ur zziɣ ad d-aliɣ ar les lives. Ay tamneḍ a Taninna. Jamais nniɣ-d nekkini d amussnaw, jamais nniɣ-d nekkini d buɛerrif, jamais nniɣ-d nekk ssneɣ kullec, ifeɣ akk imdanen. Mais l'erreur i yexdem recherche, aniga yewwi-d commentaire n Haytham Ṭalɛat, yerna exposé-t-id ar yimdanen ara yettɛeggiḍ di live. D ugur, d agejdur wagi, d lbaṭel. Sincèrement, yekkes sser ɣef yiman-is. Yekkes sser ɣef yiman-is. Kul lliɣ deg umkan-is, ur zziɣ ad d-rriɣ ar les lives. Nxeddem akk des erreurs, mais mačči akkagi. C'est une erreur fatale tagi. C'est une erreur, ilaq ara akk ad tt-yexdem di ddunit-is. Ḥaca un ignorant ara tt-ixedmen. Ḥaca ateɛtuɛ, ḥaca zzayla ara tt-ixedmen. Acu ad yettali à haute voix, ad yettɛeggiḍ, ur yessetḥa, ur iwenneɛ, c'est incroyable. Ur sɛin ara kra, ulac kra n tismin, ulac kra, c'est incroyable. Ur zmireɣ ara akk ad m-d-iniɣ, sincèrement, ttḥewwiseɣ ad sen-fkeɣ isem, amek ad ten-klasiɣ, ur d-ufiɣ ara anda ad ten-klasiɣ, ulac. Ulac. Ur ceɛfen ara. Ur ceɛfen ara. D rrdiwat. Yexdem l'erreur. Xas ad yexdem l'erreur, jamais ad yesteɛref. D rrdiwat. Ad twehmeḍ. D iqjan, au sens propre du terme. Tanemmirt. Fifi des montagnes, textar-aɣ-d yiwen commentaire dagi. Tenna-d: quand je pense que j'ai fait la prière pendant 7 ans sans savoir tout ça. Merci infiniment à vous trois. Atan ihi, twalam, atan la réponse ara s-d-terreḍ. Atan la réponse ara sen-d-nerr. Atan imdanen la d-smeḥsisen, ldit-d wallen-nsen, fehmen, on explique bien, hein. On a la capacité d'expliquer, ad d-nessefhem i Leqbayel, ad fehmen. Atan la preuve, les commentaires-agi, d abeqqa, direct, c'est une baffe. Nekk d acu yessewhamen, acimi ad teffren, acimi ad teffren annect-agi? Han yella, yella d laḥadit ṣaḥiḥa, mačči d askiddeb, atan yella. Acimi ad teffrem annect-agi? Ẓrant, walant, ɣrant. Safi, tu es complice kečči. Zemreɣ ad ɛfuɣ i umakar, zemreɣ ad ɛfuɣ, ẓer nekkini yiwen yenɣa, zemreɣ ad ɛfuɣ ḥaca imesḥaf-agi, ur zmireɣ ad ten-ɛfuɣ a weltma Taninna, c'est incroyable, axaṭer fkan afus. Fkan afus n au sens propre du terme. Walan annect-agi, tidet-agi akk ara d-nhedder, walan-tt, ẓran-tt. Acu asberbiren fell-as yerna ad tt-difundin fell-as? Wigi ɛḍem les terroristes, wigi ɛḍem imakaren, wigi kkan-d akk nnig wannect-agi, kkan-d akk nnig wannect-agi. Seg yiwet tama meɛdurit. Ɛni ad sen-iruḥ wayen ad sen-iruḥen di lǧennet. Meɛdurit, aḥlil, aḥlil, msakit. Amek ara ttixren i tineslemt, ad asen-iruḥ wecriḥ di lǧennet. Aɣersiw kan d aɣersiw. Acu ara txedmeḍ? Acu nekkini, nekk acu yessewhamen, ma teɣreḍ tiktabin-agi-nsen, ad tafeḍ taklatin n Muḥemmed sɛant ismawen, yerna mačči yiwet, mačči snat, mačči tlata, mačči rebɛa, mačči 10, mačči 20. Rien que di Lbidaya u Nihaya, ar Ibnu Kathir ttwabdart 25 taklatin. Lḥafiḍ Lkabir li Ibnu Kathir, wa ma adraka Ibnu Kathir. Yebder-d 25 taklatin, yal yiwet s yisem-is. Yerna bɣiɣ ad ẓreɣ, ur nettarew ara, d Muḥemmed ur nettarew ara, neɣ d annect-agi n tlawin ur nettarew ara? Bɣiɣ ad d-yali yineslem aqbayli, ad aɣ-d-yerr tiririt, ad aɣ-d-yerr ɣef usteqsi-agi. Ur nettarew ara, d Muḥemmed i d iɛiqer, neɣ s kra n tmeṭṭut i yuɣ d tiɛiqert, s kra n tmeṭṭut ara yennal d tiɛiqert. Yessewham neɣ ur yessewham ara ay atmaten tiyessetmatin? Ur teqqim ara d sser, ur teqqim ara d sser. Yiwen wergaz akk tmeṭṭut. Ma yella ur d-uriwen ara, yella wugur. Ha, swa d tameṭṭut-nni, neɣ d argaz-nni i yesɛan ugur. Acu dagi, yettwatebbet anwa i yesɛan ugur. Ur tezmireḍ ara ad tessamneḍ belli D tilawin-nni akk i yuɣ Muḥemmed i yesɛan ugur, ur ttarwent ara. Ur nettarew ara, d netta ur nettarew ara, d netta i d iɛiqer, ɣef annect-nni i sṭuqqten fell-as timucuha, belli كان يطوف على نسائه بغسل واحد, yerna d tilawin n leḥlal, d taklatin. Melmi awal-nni i d-yenna Saɛid Buziri, neɣ i yessexdam Saɛid Buziri, neɣ i ssexdamen akk yinselmen akken llan, belli الإسلام جفف منابع العبودية. Tineslemt teskew tiregwa n waklan. Anida? Atan Leqran, di Leqran ad ttwabdaren. Awal-agi n waklan di Leqran ad ttwabdaren. Limer ttwakksen, limer d leḥram, limer جفاف, ma akka t-id-yenna Saɛid Buziri, tili ur ttwabdaren ara di Leqran. Ma ttwabdaren di Leqran, i wakken kan ad ttwabdaren akkin belli ayagi ur ilaq ara, ayagi ilaq ad yettwikkes, ayagi ssexdamen-t di lǧahiliya, nekkni ur t-nessexdam ara. Muḥemmed ala. Muḥemmed iferq-it d iḥricen. Ur iqqim lɛabid, ur iqqim mulk lyamin, ur iqqim l'ama, ur iqqim rraqiq, d ismawen, iferq-it akulli. Acu ara d-tinim, acu ara d-tinim ay inselmen iqbayliyen ɣef wayagi fag ad nettmeslay? Ad nettmeslay belli Muḥemmed issexdam aklan, yettarra imdanen d aklan, yettarra tilawin n yergazen d taklatin. Acu tennam? D lekdeb ay t-id-neskiddib, neɣ yura s uberkan ɣef ucebḥan? Acu kunwi tḥemmlem ad tesmeɛreqem? Limer d wayeḍnin, limer d Voltaire, limer d Molière, limer d Hitler, limer d Ben Batrez, limer d Louis XIV. Limer d win, ad twalim, limer d imasiḥiyen. Ttewhimeɣ deg-wen ay inselmen iqbayliyen, annect-agi n lɛar, annect-agi n usekkak i yellan di ddin-agi-nwen, yura s uberkan ɣef ucebḥan, ama di Leqran, ama di la biographie Muḥemmed, ama di les récits authentiques, siwa lɛar amsari, afuḥan yettfuḥun. Ur twalam ara acu tettwalimt ar wiyaḍ. Bɣiɣ ad fehmeɣ allaɣ-agi tesɛam neɣ allen-agi i tesɛam. Ma yella d ayla medden kan i ttwalit, lɛar-nwen, asekkak-nwen ur tettwalim ara. Wehmeɣ deg-k a Muḥ d Azwaw. Muḥ d Azwaw i yellan d amasiḥi, asmi yesɛa 3 mois, il s'est converti au christianisme, asmi yesɛa 6 mois. Yuɣal yettaxer-as i le christianisme asmi yesɛa 9 mois, il s'est converti à l'islam asmi yesɛa 10 mois. Ayagi akk yeḍra-d dès sa première naissance, dès sa première année de naissance. Muḥ d Azwaw. Ur ẓriɣ ara acu usekkak i tufiḍ di tmasiḥit, yeɛni isewhem-ik, yeǧǧa-k bouche bée, qqaren-as la ɣuɣu, tenniḍ-as, awa ddin-agi d taɣyulit, ddin-agi d tmesxir, ad uɣaleɣ kan ɣer tineslemt. Nekkni ur nelli d imasiḥiyen, ur nelli d udayen, ur nelli d inselmen, d iqbayliyen kan, nexdem amgarad gar ddin-agi-nwen akked ddin-agi n wiyaḍ, akked ddyanat n wiyaḍ, nufa ddyanat n wiyaḍ. Ahat zemren ad ttusmin akka ddin, sɛan isem-agi n ddin. Ma yella d wagi-nwen, wagi-nwen mačči d ddin, tineslemt mačči d ddin. Tineslemt d tterka, c'est de la gangrène, d ajeǧǧiḍ. Alors, ur fhimeɣ ara inselmen i yettwalin ɣer wiyaḍ ayen n diri, nitni lɛar, xaṭer mačči siwa ayen n diri, xaṭer ayen n diri-agi mxallaf, c'est des degrés. Nitni ɣer-wen di tineslemt d asekkak-nni yettfuḥun amsari i yellan dinna ɣer-wen. Wehmeɣ amek tettwalim leɛyub imecṭaḥ ɣer wiyaḍ, ar ɣer-wen ad tbeddeḍ s lqedd-ik, iɣumm-iken lɛar-agi-nwen. Tzedrem deg usekkak-agi-nwen, ur twalam ara. Ttewhimeɣ deg-wen. Atan wawal ɣer-wen. Ur ttwalin ara. Ttwalin kan ma yella ad d-icceḍ akka waɛḍ iqbayliyen, ad d-yini bɣa leḥwayeǧ, am ussan-agi atan snekkren ahetwir, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, zeɛma ur fhimeɣ ara d anwa i d-yulin di live, yenna-yas belli Ṛebbi yettẓalla ɣef Muḥemmed, ha nessenker ahetwir. Acu? Imeslayen-agi i d-newwi ɣef lɛabid, imeslayen-agi i d-newwi ɣef Muḥemmed yenkeḥ Ɛica ɣef snin, imeslayen-agi i d-newwi belli la pédophilie di tineslemt, awal yemmut fell-as. Ulac la awal, la sin, la tlata, la 10. D awezɣi. Ulac. D awezɣi. Yella, uɣaleɣ-d kan akka i dqiqa. Yella wasmi twalam ineslem yuli-d ɣer-neɣ, i wakken ad aɣ-d-immeslay ɣef Dawq Lɛusayla? Ad d-yerr tiririt, ad yenker lḥadit-nni, ad yenker tamacahut-nni. Tameṭṭut-nni i d-iruḥen ar Muḥemmed tenna-yas, yeḍsa, yenna-yas. Yella wasmi i d-iruḥ ad tt-id-ibder yiwen, ad d-yerr tiririt fell-as, d awezɣi. Atan wawal ɣer-wen. Tidet, tanemmirt, tanemmirt a gma. Tidet, acu kan ma ṭṭfen akka iɣes, ad tafeḍ ḥemmlen akk ad s-ḍewren, ḥemmlen akk ad t-kerrɛen, ad t-jebbden, ad t-ssiɣzifen, ad t-ssiwzilen, i wakken kan ad afen d acu ara hedren. Ata, acḥal akka d-nxeddem srid. Agawa, kan tcebḍeḍ la page-ines, mačči yiwen srid, mačči sin i d-yehder. Ɣef lḥedd n ridda, ḥedd ssariqa, mačči d yiwet. La pédophilie, mačči d yiwet. Aferciḍ kif kif, tanina kif kif. Ddem-d srid, ddem-d srid, cqerraku. Ddem-d srid, xedmet akka i s-nxeddem akka nekni. Ma d-neddem akka tavidyut nufa belli txedmem leḥwayeǧ ilaq ara t-id-tinim, nesneɛt-iken i medden. Ahan d acu d-yenna, ahan d acu i ilaq ad t-id-yini. Atan dagi skaddeb-d, atan dagi akka. Cqerraken, ddmet-d srid, xedmet-d ccɣel-agi. Acu aha, yuli-d yiwen, dɣa ṭṭfen-t sabaɛ, ad kmaṣin ad ttkerriɛen iɣes. صلى الله عليه وسلم, ad fkeɣ 1000 euros. Tesɛiḍ kečč 1000 euros? A bu leḥnak, tesɛiḍ 1000 euros keččini? Ad tefkeḍ 1000 euros. La xeddma, la zeddma, si lǧameɛ s axxam, ad tefkeḍ kečč 1000 euros i umdan ad d-yalin, ad k-iqenneɛ zeɛma صلى الله عليه وسلم. Mais c'est incroyable. Jamais walaɣ les ignorants am wigi. Jamais walaɣ imdanen ur nesɛi ara leɛqel am wigi. Sincèrement, ay tamnem, ay atmaten, jamais ɣliɣ deg yimdanen am wigi. Sincèrement. Fkan axeṣṣar i yiman-nsen avant ad fken axeṣṣar i wiyaḍ. Acu ass-agi imdanen, igad i aɣ-d-yesmeḥsisen, les auditeurs i aɣ-d-yesmeḥsisen, ils sont intelligents, hein. Ẓran d acu yelhan, ẓran d acu n diri, ẓran wi d-iqqaren tidet, ẓran wi yeskiddiben. Xaṭer d imdanen i ifehmen, i yesɛan leɛqel. Ur zmireɣ ad tkellxeḍ i umdan ass-agi. Ẓran, ssnen, ɣran. Acu kan, lweqt ad s-fkeɣ awal i weltma-tneɣ Taninna, ad nkemmel daɣen f l'esclavage-agi n Muḥemmed Rasulullah, yesnuzuy arrac, yettbeddil tilawin daɣen. Taktabt-agi qqaren-as الجامع، جامع الفقه. الجزء الرابع، نروح la page 275. Yenna-yak: عن جابر وهو ابن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى عبدا بعبدين. Yenna-yak Ǧabir-agi, yenna-yak Ǧabir belli Muḥemmed Rasulullah yuɣ akli s sin waklan. Yenna-yak: وقد روى مسلم في صحيحه عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى صفية من دحية الكلبي بسبعة أرؤوس. Daɣen, yenna-d di Ṣaḥiḥ Muslim belli Muḥemmed Rasulullah asmi i d-tṣaḥ Ṣafiya, tṣaḥ Ddeḥya Lkelbi, yuɣ-itt s sebɛa iqerra. Yenna-yas: "Ruḥ awi sebɛa tlawin, efk-iyi-d kan Ṣafiya, xaṭer Ṣafiya tella d abannag, tella ay acki." Atan wala ɣur-m a Taninna. Tanemmirt. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal seg dinna ɣef gma-tneɣ-agi, wi d-yennan yettbeddil tilawin, acimi ur yesɛi ara dderya? Est-ce que tilawin-nni akk i tt-iɛeqren, neɣ d netta? C'est pas normal, amek yezweǧ akk tlawin, yerna lǧawari, yerna mulk lyamin. En fait, yenkeḥ akk tilawin i d-imuger, même tigad i izewǧen, bien sûr. Bɣiɣ kan ad t-id-smektiɣ, ahat yettu, tella ayat Lkawter, surat Lkawter, tinna, tiririt n Allah Taɛala من سبع سماوات, yerra-as tiririt i win akken i t-iɛuren, yas الأبتر, win ur yesɛan ara dderya, win ur yesɛan ara arrac. Xaṭer même tiqcicin i d-qqaren akken d yessi-s, ma ur yettwatebbet ara, d yessi-s n Xadiǧa. Ini-as: "إن شانئك هو الأبتر." Donc, d keččini ay aɛiqer. Ɛuyren-t, donc yettwaɛayer. Yettwaɛayer dinna, faqen-as belli ur yettarew ara. Tagi, ur nezmir ara ad tt-neffer tagi. Ɛica i yesɛan 18 ans, mi i yemmut tesɛa 18 iseggasen, ur d-teǧǧi ara. Ula d aɣerda ur t-id-teǧǧi ara. D tinna akk d la plus jeune deg-sent. Ma d tin akken i d-yesɛan Ibrahim, i yemmuten akken, winna daɣen مشكوك فيه, à savoir wi t-ilan. Donc ur d-yeǧǧi ara, effectivement ur d-yeǧǧi ara. Ayagi, je voulais juste préciser le détail-agi fi ay surat Lkawter. Donc, d Rebbi i s-d-yerran tiririt i win akken i t-iɛuyren. Ini-as: "إن شانئك هو الأبتر", tinna d Lkawter. Tanemmirt ay Aferciḍ. Aql-ak-id tabaɛeɣ, kemmel awal-ik. Tanemmirt a Taninna, tanemmirt, s-nefk awal i gma-tneɣ Agawa, xaṭer kra ur ẓriɣ acu d-tenniḍ a Taninna, kra uɣaleɣ. D tidet, d tidet, d tidet i d-tenna, d tidet i d-tenna. Ẓriɣ, ẓriɣ. Rebɛa tullas, mačči n Muḥemmed, n Xediǧa. N Xediǧa, mačči d yessi-s, ad ṣebḥet, xaṭer ur d aɣ-d-nnan ara irgazen n Xediǧa. Anwa uɣur i d-teǧǧel d amezwaru, anwa uɣur, sɣur anwa i d-tebra d amezwaru. Ur d aɣ-d-nnan ara anwa. Acu ad tfehmeḍ kan belli Si Ɛatiq Lmexzumi i d-tebra tikkelt tamezwarut, zzwaǧ-is amezwaru d berru i d-tebra, win umi qqaren Ɛatiq Lmexzumi, ma yella d zzwaǧ-is wis sin, d tawaǧla i teǧǧel, yemmut Nnabac ibn Zurara. Yeǧǧa-yas-tt-id d timecṭaḥ. Yufa-t ar Xdiǧa, asmi akken i terra d ajigulu-ines, yufa-t ar Xdiǧa. Llant, yerna acu yessewhamen di rebɛa tullas-agi n Muḥemmed, soi-disant, neɣ n Xdiǧa, tlata deg-sent mmutent uqbel ad yemmet Muḥemmed. D Faṭima i d taneggarut, terna 6 wagguren deffir Muḥemmed. Yerna awrat-nni i d as-ugin ad tewret, ugin ad aɣ-d-inin tidet. Acu tidet anida? Axaṭer asmi i d-tekker ad tewret, nnan-as a yelli-s n Zurara, neɣ a yelli-s n medden, baba-m ur yelli ara d Muḥemmed, ur yelli ara d baba-m. D wagi i d l'argument i yessexdem Ɛumar akked Bubekar i Faṭima i wakken ur tewret ara. Nnan axaṭer nitni ẓran tidet, nekkni ur neẓri ara tidet. Acu nitni llan ẓran tidet, amek ara s-d-kkren d ixṣimen i Faṭima? Limer d yelli-s n Muḥemmed, d nettat ara yilin d tawṛit, héritière légitime. Neɣ ad tawi amur-is, xerṣum d amur-is, ma yella d yelli-s n Muḥemmed, xerṣum d amur-is ad tt-id-iṣaḥ. Ala, kksen-as kullec. Acimi i s-kksen kullec? Axaṭer mačči d yelli-s. Nnan-as kemm d Xdiǧa i kem-yurwen, d Nnabac ibn Zurara i d baba-m, mačči d Muḥemmed i d baba-m. Acu ayagi Ibn Isḥaq ur d aɣ-t-id-yenna ara, ur aɣ-t-id-yeḥka ara. Am wakken akk ur d aɣ-d-ḥkan ara ayen nniḍen, yerna anda akken i ilaq ad d-ḥkun tidet, zgan d asemmeɛraq. Zzwaǧ imawlan-is d ugur, talalit-is d ugur, temẓi-s d ugur, zzwaǧ-is akked Xdiǧa d ugur, ddeɛwa lmekkiya, bad lwaḥy d ugur, lherba d ugur, ddeɛwa lmadaniya d ugur, taggara-s d ugur. Attan tudert n Muḥemmed, d ugur si tazwara arma d taggara. Yezga iḍfer-itt wugur, tudert n Muḥemmed, yezga iḍfer-itt wugur, ama asmi akken, uqbel, asmi akken yella ɣer baba-s, asmi akken yella di snat n tecmuxin n baba-s, i yebda wugur. Imi baba-s d bu tecmatin, d win yeṭṭafaren les bordels. Tidet, tidet. Yekteb, yettarra. Ih, armi d taggara-s, asmi akken i yesselqaf, ad tmerḍan sennig uqerru-s. Lmubacirun bilǧanna. Dɣa tagi tzad, tagi tɣelb-it akk. Lmubacirun bilǧanna, wigad umi yenna Muḥemmed, kunwi si lǧennet, ad tesɛum akk ixxamen akk s llu'lu' akked lmurǧan di lǧennet. Acu xedmen ar taggara asmi yesselqaf? Ikker-itt umhetwir daxel n uxxam, ikker-itt babarẓu. Armi sen-iqqar qewdu ɛliya, ffɣet-iyi seg uxxam. Ruḥ ad teɣreḍ, ma ur tufiḍ ara akka, uɣal-d ar ɣur-i, ini-yi kečč mačči d argaz. Yerna bɣiɣ, acḥal ay kan ttmeslayeɣ ɣef Ɛica, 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 Ɛica. I limer d as-d-nekk Ɛica-agi à l'envers, belli as-d-nekk si taggara. Melmi i temmut Ɛica? Ɛica temmut en 678. Acḥal di leɛmer-is? Tesɛa 64 iseggasen. Acu tt-yeǧǧan 64 iseggasen? En 678 temmut Ɛica, tesɛa 64 iseggasen. Acimi? Axaṭer tlul en 614. Y a pas de mystère, ulac acu yessewhamen deg-s. Ɛica temmut en 678, à l'âge de 64 ans. Acimi? Axaṭer tlul en 614. Acḥal tesɛa en 621, 622? Acḥal? Acḥal tesɛa en 623? Acḥal a Tanina? Nettat ilulen en 614, acḥal tesɛa en 623? 9 snin. Tanemmirt, tanemmirt. Ulac acu yessewhamen deg-s. 9 snin. Ih, Ɛica, limer ad tqelbeḍ, ad txedmeḍ une recherche di Google, ad d-tawiḍ, ad tafeḍ belli elle est décédée en juillet 678. Acḥal di leɛmer-is? 64 iseggasen, 64 ans. Acimi 64 ans? Axaṭer tlul en 614. Di 614 i tlul, temmut di 678. 78. Tagi, mathématique, voilà, yerẓa yakk les condirateurs i yeqqaren akken tella tesɛa 19 ans, tella tesɛa 18 ans. Yuɣ-itt Muḥemmed en 623 neɣ 622, elle avait 9 ans. Iban. Ce n'est pas sorcier i qqaren s laɣuɣu. Ulac acu yessewhamen deg-s. Muḥemmed, il s'est tapé la rondelle d'une gamine de 9 ans. Netta, il avait 56 ans. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt. Tanemmirt. Aya Racid, meqbel ad d-tebduḍ awal, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ wigad i d-yesmeḥsisen belli Aba Lahab d ɛemmi-s n Muḥemmed, yella yesɛa une esclave, isem-is Thuwayba. Isem-is Thuwayba, lǧarya-ines. Eh ben, Aba Lahab, il était, yesɛa ul-is ḥnin, zi yella lmuḥaddat, mmeslayen-d ɣef tmacahut-agi, inek Aba Lahab أعتق رقبة جاريته قبل محمد. Acimi tt-yeɛteq? Il était gentil, yeɛni. Ihi, asmi d-ilul Muḥemmed, truḥ-d Thuwayba-agi, truḥ txebber-it. Tuzzel tenna-yas atan ilul-d uqcic ar Amina. Tagi t-yesɛan akka, c'est son neveu, genre Muḥemmed d mmi-s n gma-s. Yefreḥ, tellement yefreḥ, dɣa iserreḥ-as, أعتق رقبتها. Wagi, akka i t-id-ḥkan. Donc, Aba Lahab wagi, meqbel ara d-ilal Muḥemmed, jour de la naissance n Muḥemmed, ixdem lgeste-agi. Donc, acimi ur yetbiɛ ara lǧerra n ɛemmi-s? Donc, anwa yellan yesɛan ṛṛeḥma dagi? D Aba Lahab. Inek أعتق رقبة قبل محمد. Abu Lahab يعتق جاريته ثويبة. Acimi? Parce que truḥ-d أخبرته بمولد محمد. Donc, lǧarya-agi-ines, elle a eu par la prise sa liberté le jour de la naissance n Muḥemmed. U yerna yeẓra, ḥkan-as-id, teqqim-d di lḥadit. Acimi ur yexdim ara am ɛemmi-s? Voilà. Ɛemmi-s mačči d nnbi, hein. En sachant belli ɛemmi-s ur yesɛi ara ni nnubuwa, ni rrisala, ni ur t-id-ixebber, ur t-id-iceggeɛ ḥedd, ur yettwali lmalayika, ni rien. Juste yefreḥ kan, le fait yefreḥ, yenna-yas ruḥ, aql-ikem d tilellit. Juste le petit détail-agi kan i bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut-agi kan ad teẓrem belli le jour de sa naissance, serrḥen-as i tagi, i tmexluqt-agi. Netta yexdem tout le. Akka neɣ ala? Ma tessneḍ tamacahut-agi? Ala, ur tt-ẓriɣ ara nekk. Agawa balak yeẓra-tt. Thuwayba-agi d taklit n winna n Abu Lahab. Eh, d taklit n Aba Lahab, eh. Nettat i d-yesɛan, isem-is, Salma neɣ Salem. Umm Salma. Non, d tinna yessuṭṭḍen, turew asmi ilul Muḥemmed, ula d nettat turew. Ur d-nnin ara, nnan-d kan truḥ txebber-it kan, tenna-yas atan kulci mebruk, yerna ɣur-k uqcic isem-is Muḥemmed. Ini-as ḍelqeɣ-am, fkiɣ-am la liberté. Voilà, ini-as ruḥ ad truḥeḍ, c'est bon. Arǧu ma bɣa ad sɛeddiɣ la petite vidéo-agi, tesɛa 2 minutes, 1 minute kan. جايزة ليها، يعني الواحد لما يجيله البشير يقوم يديله ايه؟ جايزة. ففي جايزة أحسن من كده بقى. Suref-iyi kan. لما سيدنا رسول الله جه وولد، Asmi d-ilul. مين اللي كانت حاضرة الولادة؟ ثويبة. ثويبة دي الجارية بتاعت أبي لهب. فجت فرحانة البنت بتقول له: "أبشر، آمنة أتت بولد." فرح أبو لهب فأعتقها. Voilà. قال لها: "طب روحي، أنت حرة." جايزة ليها، كان الواحد لما يجيله البشير يقوم يديله إيه؟ جايزة. Voilà, c'était au lieu de cadeau, ara s-yefk, ini-as أنت حرة. Voilà. Wagi d l'imam n Azhar n dinna. Yerna s-yagi ad fehmeɣ belli Muḥemmed ur tesɛiḍ d acu i d-yewwi d ajdid. D ayen i d-yufa ar s imawlan-is i ikemmel yessexdam-it. Akka, aklan-agi i yellan. Ikemmel lɛubudiyya. Ur ṣaɛb. Wagi, la réponse-agi, ilaq ad s-tt-nerr i Buyezri-nni i d-yeqqaren belli جفت منابع العبودية. Annect-agi akk yeffer-it fell-aneɣ. Kemmel awal-ik. Eh, d wagi. Anida جفت منابع العبودية? À quel moment? Melmi? Anwa amkan? Netta i d-yeǧǧan 25 taklatin. Ur tesɛiḍ acu, d ayen akken Muḥemmed, d ayen akken f ayeg i d-yufa imawlan-is, deg wayeg yeqqim. Acu ugur ass-agi, d Iqbayliyen-agi i yeqqaren nekkni d inselmen, ad tuɣalen d Isaɛudiyen, d acu i yexdem Muḥemmed yelha, i wakken akka ad yettwabdar belli ahat c'est un prophète de Dieu, belli d Ṛebbi i t-id-iceggɛen, acu yexdem n wayen yelhan? Bderet-aɣ-d acu yexdem n wayen yelhan, a ddin n Ṛebbi. Ur nessuter ara deg-wen ayen meqqren, bderet-aɣ-d kan acu i yexdem Muḥemmed n wayen yelhan. I wakken ad nefhem acimi i tumnem belli c'est un prophète de Dieu. Mlet-aɣ-d. Ulac. Asteqsi-agi ay d-negger, nekkni nesɛa tiririt, nekkni neɣra tiktabin-agi-nwen, nufa lɛar-agi yuran di tektabin-agi-nwen, nufa asekkak-agi yexdem Muḥemmed yettwabdaren. Kunwi ur teɣrim, ur teẓrim, ur tqellbem ad teẓrem, yerna ma ad awen-d-iqqar bnadem tidet, tregglem, ur tt-tqebblem ara. Ad awen-d-iqqar bnadem tidet, kunwi ad tesmumim. Alors, mlet-iyi acu i yexdem Muḥemmed n wayen yelhan, ay inselmen iqbayliyen, bderet-aɣ timucuha, am akka i t-id-nbedder nekkni. Twalam nekkni amek i nqeddac. Yal tikkelt mi ara d-nexdem ssid, yettwabdar-d usekkak n Muḥemmed siwa win d amsari. Ṣadiq Lamin ay gawa, Ṣadiq Lamin. Ih, Ṣadiq Lamin, win at-nni d akeddab-nni, win d akeddab-nni s isem n Ṣadiq Lamin. Ddin n Muḥemmed-agi ur yekkis ara ni ssabaya ni lɛubudiyya. Axaṭer lukan ad tt-iḥerrem ay agawa neɣ ay Ferciḍ, lukan ad tt-iḥerrem, il va pas encourager wigad i t-ittabaɛen, kan atbaɛihi, ɣef lɣazawat. Xaṭer yettak-asen récompense, yettak-asen tilawin, mi ara ruḥen ad uɣalen si ṭṭrad aussi, yettak-asen lǧaiza, lǧawaiz. Bac akkenni yettawi-ten akken ad tɛeddin ɣef wiyaḍ. Akken qqaren akkenni di langage-nsen, aɣzu taɣnamu banat al-asɣar. Akka. Aɣzu taɣnamu banat al-asɣar. Al-asɣar. Akka i sen-iqqar Muḥemmed. Acqar. La, pardon. Al-asɣar. Al-asfar, awraɣ, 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 al-asfar u al-acqar. Al-asfar, pardon, al-asfar. Les blondes, neɣ amek? Al-asfar, c'est une tribu. Exactement, exactement, les blondes, les blondes. Voilà, les blondes. Nniɣ-awen les récompenses i sen-yettak. Donc, ini yeqqar-asen, aɣzu taɣnamu banat al-asfar, banat al-asfar. Tagi d la réponse ɣef wacu yekkis ara lɛubudiyya, tout simplement. Donc, ilaq ad txemmeḍ ay Aqbayli, tu vas utiliser ton cerveau, twaliḍ ɣef wacu, acimi i yeǧǧa leṣlaḥ-is toujours d le commerce. Armi s-yenna umɣar-nni, atan yenna-yas, ay Muḥemmed, tixer-aɣ i tagad-agi, akk tilawin, akk teqqareḍ, ad ɣ-tawiḍ ɣer ṭṭrad, ad tɛef ciccu, yenna-yas, ay agad Rebbi, ur zmireɣ ara. Voilà. C'est grave quand même, hein. Yenna-yas, xir ad nruḥ kan akka s nniya-nneɣ, ad nneɣ s nniya-nneɣ, yenna-yas, wala aseḍmeɛ-agi, akk tseḍmaɛeḍ akk ciccu, a Muḥemmed, yenna-yas, tixer-aɣ ur nezmir ara. Yenna-yas, nekk aql-iyi d amɣar, ad tergigi-d tgecrar-iw, ad tettmeslayeḍ ɣef ciccu, d ay zemreɣ, d ay teqqim, yenna-yas, tixer-aɣ, yenna-yas, anef-aɣ ad nruḥ kan s nniya-nneɣ. Yerna ay agawa, Muḥemmed iḥemmel kan iman-is, c'est un narcissique. Teẓriḍ belli asmi yuɣ Xadiǧa, Xadiǧa ur tesɛi ara même pas l'appareil dentaire, ur tesɛi ara tuɣmest, taferdact. حديث صحيح وصريح. Tezga tesɛa ineẓ ɣef yiles-is. D aṣfer i tettṣeffir. Exactement. Wehmeɣ nekk acimi tuɣ Xadiǧa, asmi tuɣ Muḥemmed Rasulullah. Déjà tugar-it s 15 n sna, u même ur tesɛi ara tuɣmas, yerna d tamɣart. Muqel lḥadit-agi, ḥadit ṣaḥiḥ. Acu kan ay Ferciḍ, acimi, acimi? Axaṭer yeɛceq di yelli-s n ɛemmi-s. Yeɛceq di yelli-s n Abi Ṭalib, di weltma-s n Ɛali i yeɛceq. Yuɣal yerna yebɣa-tt ad tt-yaɣ, yuɣal yewweḍ-it awal, yewweḍ Abi Ṭalib ɛemmi-s, dɣa ibges-d ar ɣur-s, yenna-yas, a laẓ. Yenna-yas, a laẓ, yenna-yas, tebɣiḍ ad taɣeḍ laẓ. Yenna-yas, anida wiyaḍ ad ttɛecaqen di tirikat, yenna-yas, keččini tɛecqeḍ di laẓ. Yenna-yas, kečč d laẓ, nekk d laẓ, yelli d laẓ. Yenna-yas, laẓ ad yemlil akked laẓ. Yenna-yas, attan Xdiǧa, attan Xdiǧa, xas d tafermact, xas iɛedda uzger deg uẓeṭṭa, mačči yiwen uzger i iɛeddan, acu attan ad tewwet tigemmi-s ɣef yiman-ik, qqen allen-ik, ttarra-yas acekkar deg yiḍ. Tidet. Atan wawal ɣur-k. Tanemmirt. Ad iniɣ kan, 2 secondes kan, Sophie. Ad iniɣ kan, thank you, les États-Unis. Merci les Américains. Lɛubudiyya-agi si zik tella, ur tt-yekkis ara Muḥemmed. Tella di Lmagreb, tella di Sɛudiya, tella 1920, tella 1960 kan i tt-kksen, aytmaten, akken ad teẓrem. Llant les vidéos sur internet, ad twalim belli c'est grâce aux États-Unis i tettwakkes lɛubudiyya-agi. Yerna melmi kan, di les années 60, iḍelli kan. Atan wawal ɣur-k. Tanemmirt a Tanina. Ad nruḥ lḥadit-agi ad tafem ay atmaten di Ṣaḥiḥ Lbuxari neɣ Muslim, raqem lḥadit 3821. Di Muslim ad tafem di 2437. Yenna-k: استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Truḥ-d weltma-s n Xadiǧa, tdemandi la permission ad tekcem ar Muḥemmed رسول الله. فعرف استئذان خديجة فارتاع لذلك. Asmi yesla i ṣṣut n Hala-agi, xaṭer tettemcabi, ṣṣut n Hala akked Xadiǧa ttemcabin. Ccɣel yemmekta-d les années d'or n Muḥemmed رسول الله. Yuɣal direct ar le passé, yemmekta-d asmi s-tessawal, neɣ yemmekta-d la voix n tmeṭṭut-is Xadiǧa. فقال: اللهم هالة قالت, yenna-as, j'espère que d Hala, قالت: فغرت فقلت: ما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر قد أبدلك الله خيرا منها. Dagi d Ɛica, xaṭer i d-yerwa lḥadit-agi, d Ɛica i s-yennan, tenna-yas dɣa, zeɛma, mi s-yenna akkenni, yenna-yas tettemcabi s la voix, la voix n Xadiǧa, dɣa Ɛica ccɣel غارت, zeɛma, amek ad d-tiniḍ, elle était jalouse, jalouse, tenna-yas amek akkagi, yeɛni, ara d-immekti tamɣart. Imi ruḥent حمراء الشدقين, imi ruḥent tuɣmas. Yerna temmut d tamɣart, temmut d tamɣart. Ma nruḥ lḥadit, d acu lmeɛna-s عجائز قريش حمراء الشدقين, d acu d-yeqqar dagi, mačči ma neɛreḍ akk ccreḥ lḥadit-agi. Yenna-k dagi, muqel: أي شيء تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين. والشدق جانب الفم، وتقصد سقوط الأسنان من الكبر، فلم يبق بشدقها بياض إلا حمر اللثاث، هلكت فماتت في الدهر والزمان والغابر. Tenna-k Ɛica, termu zeɛma tesɛa lɣayra, tesɛa la jalousie. Tenna-as amek i d-immekta Xadiǧa ur nesɛi ara tuɣmas, d la gencive ma tettaḍsa, ḥaca la gencive-is i d-yettbanen tazeggaɣt. Yerna k-yeqqar, as-teqqar temmut d tamɣart, temmut d tamɣart. Amek akkenni? Dagi ad tfehmem ay atmaten, Muḥemmed رسول الله asmi yewwi Xadiǧa, tisugar, tisugar n wat Qurayc i yewwi. Tisugar n wat Qurayc i yewwi, yerna yuɣ-itt ɣef iṣurdiyen kan. Yuɣ-itt ɣef iṣurdiyen. Mariage d'affaires i yexdem Muḥemmed رسول الله. Termu Xadiǧa tesɛa iṣurdiyen, tafermact neɣ mačči tafermact, ur s-tewqiɛ ara lmeɛna. Voilà. Dagi, gar snat tucciwin kan, yeɛni, ffɣeɣ i lmewḍuɛ, ad aɣ-ssurfen watmaten, acu mmektaɣ-d. Ala, ur teffiɣeḍ ara seg usentel, ur teffiɣeḍ ara seg usentel. Dagi kan ara tfehmeḍ, dagi kan ara tfehmeḍ, seg temmut Xediǧa, annect-nni n tilawin d ttar i d-yerra. 25 iseggasen akk temɣart, akk tin i t-yugaren, netta yella d ilemẓi, ṭṭerḍiqen idmaren-is, tkellex-it Xediǧa la cougar. Asmi temmut Xediǧa, snat deg yiwen wass, snat ɣef tikkelt, deux en un. Tamecṭuḥt tameqqrant. Yerna ur yeqqim ara di snat, ur yeqqim ara di tlata, ur yeqqim ara di rebɛa, 10, 20, 30, 40, 50, yerna yegla acḥal taklatin i d-yeǧǧa, i d-yenna Lḥafiḍ Ibn Kathir, 25, yal yiwet s yisem-is. D amdan tura wagi, iceggeɛ-d Rebbi wagi. Atan wawal ɣer-wen. Suref-iyi kan, ilaq ad wen-d-iniɣ, gummaɣ ad d-rreɣ la caméra, dommage. Ur ssineɣ ara amek ad d-rreɣ la caméra, ilaq ad ṣubbeɣ ad ɛawdeɣ ad d-aliɣ bac ad twalim s wallen-nwen, aytmaten, dagi ur tezmireḍ ara, di studio ur tezmireḍ ad d-terreḍ la cam. Ih, zemreɣ, zemreɣ, d nekk i yesgin, ah bon? Ah ouais. Xaṭer nnan-iyi-d audio, dɣa j'ai choisi. Akken qqaren akkenni, nwet azrem s aqerru, teẓram belli skiddiben di Sɛudiya mazal tella lɛubudiya ar ass-agi, tella. Ufiɣ-d un document qui m'a choqué, la carte d'identité, le 5 janvier i iɛeddan, melmi kan. Alors, dagi, anglais, المملكة العربية السعودية، وزارة الداخلية, je sais pas quoi, yiwet n tmeṭṭut, carte d'identité-ines, ufan-tt-id, xedmen-as tawṣaft, enfin, tbiɛen-tt-id, quoi, ils l'ont dénoncé. Isem-is Georgina Rodriguez Hernandez, neɣ Georgina Rodriguez Hernandez, d'accord. رقم، bla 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 s taɛrabt, مكان الإصدار جوازات الرياض، الإصدار patati patata، الميلاد، الجنسية الإسبانية، الديانة المسيحية، slet-d, رقم الأسرة، bla bla bla، رب الأسرة، slet. Quelque chose, صلة القرابة. D acu d-rran deg-s di la carte d'identité, amek i s-semman? Mulk Lyamin. Imaginez-vous. S la photo-ines, attan. Mulk Lyamin. di Saɛudiya, le 5 janvier i iɛeddan. Sɛan des cartes spéciales i lmulk lyamin, ttarran-asen des cartes d'identité spécifiques. Ma tebɣiḍ, umbeɛd ad k-tt-id-ceggɛeɣ ay Aferciḍ, ad tt-id-tesɛeddiḍ akken i k-yehwa. Bac akken kan ad iṣeḥḥi wawal-iw, ur s-qqaren ara teskiddib. Donc c'est grave, mazal llant mulk lyamin, mais seddaw ufus, seddaw ufus. Tfehmeḍ-iyi? Tigad i ttṛebbin akken dderya-nsen, ttarran-as-d akk tiqlaḍin, ttawin-tent akk les hôtels, ccɣel d tixemmasin, d tixeddamin. Eh ben, d mulk lyamin mazal yella. Officiellement, di le code civil ulac, mais s tuffra yella. Apparemment, atan Lmamlaka Lɛarabiya d s ukaci u kullec, s le code barre, s la photo et tout et tout. Tura, d tagi d ccariɛat Allah, à savoir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ma tebɣa ad tt-id-tceggɛeḍ, ulac ugur. Ma tebɣa ad tt-id-tceggɛeḍ, ad tt-id-nesɛeddi i watmaten-nneɣ, ulac ugur. Acu kan, uqbel ad s-nefk awal i gma-tneɣ Agawa, même yeɛni timenɣiwt n lɛabid, yella di tineslemt. Surat Al-Aḥzab, l'aya 26. L'aya 26. Yenna-k: وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. Wagi d ttecriɛ ilahi, yenna-yas, yeɛni, aklan ara d-tawim si ṭṭrad, kra nɣet-ten, kra zenzet-ten. تأسرون فريقا وتقتلون فريقا. Ma truḥeḍ ɣer ccerḥ, ma truḥeḍ, yeɛni, Ǧamiɛ Lbayan ɛan Ta'wil Lqur'an n Ṭabari, lǧuz 19, ṣṣefḥa 79, acu ad d-yeqqar? شوفي، تفسير الطبري، جامع البيان عن تأويل القرآن، جامع لأبي جعفر محمد بن جرير الطبري، المجلد 19، نروح la page 79. 79, acu k-yeqqar? Mačči ma neɣra-d akk, yenna-yak: ثم خرج, dagi ad d-iḥku ɣef Bani Qurayḍa, asmi i yewwet 900 iqerra di ssuq. Yenna-k: ثم خرج رسول الله إلى سوق المدينة التي هي سوقنا اليوم. Yeɛni yeffeɣ Muḥemmed Rasulullah ar ssuq n Lmadina di lweqt-nni i yellan d ssuq ass-agi. فخندق بها خنادق, yexdem igeḍyen neɣ yexdem des fouilles dinna. ثم بعث إليهم فضرب أعناقهم في تلك الخنادق. Yessawel-as-d i waklan-agi i yeṭṭef comme esclaves, i gad d-yessemɣin, ɛla ḥsab i gad d-yessemɣin lɛana. Seg uqrur tuṭaḥ i d-yessemɣin cɛer lɛana almi d amɣar, iɣza-sen igeḍyen, yewwet iqerra-nsen dinna. Yekkes-asen iqerra, فضرب أعناقهم في تلك الخنادق. يخرج بهم إليه إرسالا. Ttruḥun-d d tirebbuyaɛ neɣ d tijemmuyaɛ, n 10 10 neɣ 15 15. وفيهم عدو الله حيي بن أخطب. Yella gar-asen, yeɛni, mmi-s, as-qqareɣ baba-s n Ṣafiya bint Ḥuyay. وكعب بن أسد رأس القوم وهم 600 أو 700، والمكثر منهم يقول كانوا من 800 إلى 900. Llan kra llan di 600 yid-sen neɣ di 700, llan kra sawḍen ar 800, llan kra sawḍen armi d 900. 900, entre 900, entre 600 armi d 900, i yewwet Muḥemmed Rasulullah iqerra-nsen deg igeḍyen di leswaq n Saɛudiya. C'est incroyable. Nekk ma ttmektaɣ taluft-agi, ttuɣaleɣ d aqjun. Sincèrement, ay atmaten. وقد قالوا لكعب بن أسد وهم يذهبون بهم إلى رسول الله إرسالا: يا كعب، ما ترى يصنع بهم؟ Asmi steqsan Kaɛb-agi, i gad yellan d aklan, steqsan Kaɛb-agi, s-qqaren, d acu s-nexdem Muḥemmed Rasulullah i waklan-agi yettawi 10 10, d acu s-nina? ما ترى يصنع بنا؟ قال كعب: أفي كل موطن لا تعقلون؟ Inna-yas, ɛni ur d-terrim ara s lexbar? ألا ترون الداعي لا ينزع وأنه من يذهب به منكم فما يرجع هو والله القتل. Inna-yas, ɛni tugim ad d-terrem s lexbar belli s kra n win ara iruḥen ar ɣur Muḥemmed, ad s-ikkes aqerru, ur d-ittuɣal ara. فلم يزل ذلك الدأب حتى فرغ منهم رسول الله. Yeɛni yekfa-ten, yekstermini-ten Muḥemmed Rasulullah. Muḥemmed Rasulullah ineqq. Muḥemmed Rasulullah yeznuzuy ineqq. D Allah i s-yeqqaren, a Muḥemmed Rasulullah, uqbel تفتدي, amek i qqaren akkenni? Uqbel zeɛma تفتدي بالعبيد, itxin, kkes-asen iqerra qbel, neɣ s tezmert-ik, neɣ le maximum ayen ad d-iqqimen, swa ad tefduḍ, ad terreḍ imawlan-is s isurdiyen, neɣ ad tzenzeḍ di laswaq-nni xas. Par exemple, surat Al-Anfal, ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. Yeɛni, ak-iqqar dagi Muḥemmed dagi di ɣazwat Badr, asmi yexdem deg-sen abazin daɣen di Badr, yenna-yas, ilaq ara Muḥemmed Rasulullah neɣ nnbi ad yesɛu aklan, ḥaca ma يثخن في الأرض. Yettma alma yexdem deg-sen un génocide, i wakken ayen d-iqqimen swa ad t-yefdu neɣ ad s-iserreḥ. Mi ara nruḥ ar Ṭabari, acu d-yeqqar? Ad nɣer akka s ttawil, جامع البيان عن تأويل القرآن للطبري، جزء 19، صفحة 271. Ad nwali kan دقيقة kan. تفسير الطبري، جامع البيان عن تأويل القرآن لأبي جعفر محمد بن جرير الطبري، المجلد wis 11، wis 11. Asqara, ih, 11. Ad nruḥ la page 271. Acu i yeqqar? وإنما قال الله جل ثناؤه لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم يعرفه أن قتل المشركين الذين أسرهم يوم بدر ثم فاد بهم كان أولى بالصواب من أخذ الفدية منهم وإطلاقهم. وقول حتى يثخن في الأرض يقول حتى يبالغ في قتل المشركين فيها ويقهرهم غلبة وقسرا. Yeɛni d acu lmeɛna-s يثخن في الأرض؟ Ak-yeqqar aklan-nni i d-yewwi, mačči ruḥ kan ad sen-iserreḥ neɣ ad ten-ibeddel s iṣurdiyen. Ilaq ad yabuzi, ad ineɣ deg-sen le maximum. Axaṭer ma tserrḥeḍ i lmucrik, azekka ad iḍewwer fell-ak. Ilaq ad tenɣeḍ le maximum. Mi terwa lqaɛa seg idammen n lmucrikin, ayen d-iqqimen tzemreḍ ad tzenzeḍ a Muḥemmed Rasulullah. Wagi d Ṛebbi i as-d-iheddren i Muḥemmed di surat Al-Anfal 67. As-iqqar, حتى تثخن في الأرض. يقال منه أثخن فلان في هذا الأمر إذا بالغ فيه، وحكي أثخنته معرفة بمعنى قتلته معرفة. Yettma ilaq ad tabuziḍ di tmenɣiwt les esclaves. Dagi Allah neɣ Muḥemmed ur d-icerreɛ ara, yeɛni, ur d-icerreɛ ara ad kksen esclavage neɣ ad kksen, neɣ ur neqqen ara aklan. Dagi as-yeqqar, ilaq ad tabuziḍ di tmenɣiwt n waklan, ayen d-iqqimen bɣa ad tzenzeḍ ulac ugur. Atan wala ɣur-wen ay atmaten. Imi d-tebdreḍ Badr, ay aferciḍ. Aḍeggal-is ur t-yecfiq ara. Armi tuɣal Zayneb, ilaq tceggeɛ-as-d imesyasen neɣ slasel n Xeddiǧa, i wakken ad teḍmeɛ deg-s, tessuter deg-s la pitié, tenna-yas, ḍleq-as i wergaz-iw, ur t-neqq ara, tceggeɛ-as-d si Mekka, tceggeɛ-as-d slasel n Xeddiǧa, i wakken ad t-id-tesmekti, telɛeb s les sentiments. I wakken ad as-yeḍleq i wergaz-is, isem-is winna, Abu Lɛaṣ, neɣ isem-is ucenfir-nni. Acenfir-nni. Ih, aḍeggal Muḥemmed, argaz n Zayneb. Ur s-yexdim ara chantage di Badr, asmi di Badr i t-yeṭṭef. I wakken ur t-ineqq ara, ixdem-as chantage i yelli-s, iḥettem ɣef yelli-s i yellan s tadist ad d-truḥ si Mekka alma d dinna. Yerna seg wakken ur tezmir ara, yuɣal tceggeɛ-as-d slasel n Xeddiǧa neɣ imeqyasen n Xeddiǧa, i wakken ad t-id-tesmekti, tenna-yas dagi sɛiɣ ad k-t-fkeɣ, ḍleq-as-d i wergaz-iw. Yerna umbeɛd ɛawden-as tiyita nniḍen daɣen i Abu Lɛaṣ, seg-s ḍelqen daɣen, ɛawden ukren-t tikkelt nniḍen, dɣa yuɣal yeddiguti, yuɣal d ineslem. Acu kan, ma yella d timenɣiwt, Allah ineqq imdanen, inɣa imdanen. Ma tuɣaleḍ ɣer Al-Iɛraf, surat Al-Iɛraf, ad tuɣaleḍ ɣer l'aya 78, ad tuɣaleḍ ɣer tafasir n Ibnu Kathir. Ur ẓriɣ ma tesɛiḍ-tt dinna, ay aferciḍ, ma yella tewjed ɣef wafus. Ayat Al-Iɛraf 78. Tafasir n Ibnu Kathir. I wakken ad teẓreḍ Allah-agi i d-iceggɛen Muḥemmed, ad teẓreḍ anwa-t. Le verset 78, si Al-Iɛraf. Xdem-asen tafasir n Ibnu Kathir, imi ḥemmlen Ibnu Kathir, ad walin acu d-yenna ɣef Allah-agi-nsen. Yerna i wakken ad nẓer acḥal, axaṭer yella un autre verset, anida tu peux faire, fkan-aɣ-d des chiffres, tu peux faire une addition. Tagi, tagi, tagi? D tinna, ih, d tinna. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Ih, uɣal tura ɣer tafasir Ibn Kathir, ad tafeḍ أن الله قتل، isem-is الرجال وقتل الأطفال وقتل النساء. أصبحوا في دارهم جاثمين، أي صرعى لا أرواح فيهم، ولم يفلت منهم أحدا، لا صغيرا ولا كبير، لا ذكرا ولا أنثى. Yekstermini-ten. La ddker, la nnta, la amecṭuḥ, la ameqqran. قالوا إلا جارية كانت Wali tura, wali tura dinna. Wali tura dagi Ibn Kathir, tura d acu d-yenna? Yeqqar belli aqrur-nsen, taqrurt-nsen, tameṭṭut, belli ɛeddan akken akk llan. Acu, wagi ad t-nerr tura, ad t-nerr de côté, ad necfu fell-as belli temmut, temzel tmeṭṭut, yemzel weqrur, temzel teqrurt, mezlen akken llan. Tura wagi ad t-nerr ɣer rrif, ad t-nejmeɛ, ad nruḥ. Ddem-asen-d l'aya, le verset 67 si Hud. Ddem-asen-d tafasir n Lqurṭubi. Hud. Ih, l'aya 67 من سورة هود. Tafasir n Lqurṭubi. نروح القرطبي. C'est presque le même verset. Acu kan, ur ẓriɣ ma yella tarumarkim ǧathimin-nni, mačči akka yura dagi i yura di lverset-nni 78, di l'Aɛraf. Ǧathimin dagi uran s l'alif lmad. Ma yella ma tuɣaleḍ ɣer tin akkenni, l'Aɛraf, ur turan ara s l'alif lmad, ulac l'alif lmad deg-s. Mais bon. Acu kan, zid ma yaga, acu kan. Ad atan ǧǧan-as, ma yella di Leqran, yella wanida ǧathimin-agi urant akka, yella wanida urant mbaɣir l'alif lmad. Mais bon. Alors, tura ma tuɣaleḍ ɣer Hud 67, wali tura acu ɣ-d-yenna dinna Lqurṭubi. Nek قوله تعالى: وأخذ الذين ظلموا الصيحة، أي في اليوم الرابع صيح بهم فماتوا، وذكر لأن الصيحة والصياح واحد. قيل صيحة جبريل، وقيل صيحة من السماء فيها صوت كل صاعقة وصوت كل شيء في الأرض، فتقطعت قلوبهم وماتوا. Yettma aɛeggeḍ-agi, ma d Jibril i iɛeggeḍ, neɣ d Allah? Allah, Allah i imeǧǧden deg igenwan, ha? Inɣa-ten, acu tkemmel? وقال هنا: وأخذ الذين ظلموا الصيحة، وقال في الأعراف: فأخذتهم الرجفة، وقد تقدم بيانه هناك. وفي التفسير أنهم لما أيقنوا بالعذاب قال بعضهم لبعض: ما مقامكم أن يأتيكم الأمر بغتة؟ قالوا: فما نصنع؟ فأخذوا سيوفهم ورماحهم وعتادهم، وكانوا فيما يقال 12000 قبيلة. Tanemmirt. لكل قبيلة 12000 مقاتل، فوقفوا على الطرق والفجاج، زعموا يلاقون العذاب، فأوحى الله تعالى إلى الملك الموكل بالشمس أن يعذبهم بحرها، فأدناها من رؤوسهم فاشتوت أيديهم وتدلت ألسنتهم على صدورهم من العطش، ومات كل ما كان معهم من البهائم، وجعل الماء يتفور من تلك العيون من غليانه حتى يبلغ السماء. Yettma dagi ad tfehmeḍ belli un dieu tortionnaire, un dieu tortionnaire. Axaṭer wagi d Allah i sen-ixedmen akkagi. Acu, tura acḥal i ɣ-d-fkan dinna? Fkan-aɣ-d un chiffre dinna, nezmer ad nexdem lmas'ala, une opération. Yeqqar 12000 qabila. Yettma ur d-yefki ara, yeɛni, un chiffre exact. Attends, non, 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 non. Si, yefka-yak-d un chiffre, yefka-yak-d awal, yenna-yak dinna 12000 qabila. Ih, في كل قبيلة 12000 مقاتل. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. I tura xdem, i tura acḥal? Acḥal ad d-yeffɣen? 12 fois 12, acḥal ad d-yeffɣen? Ad d-yeffɣen 144 millions. Tura, Ad nuɣal ar wigad-nni i nerra de réserve, arraw-nsen akked tilawin-nsen akked imawlan-nsen, acu kan yuran dinna di laya-nni 78 من الإعراف، أطفالهم، acu kan yakk yura? Ibn Kathir. Ibn Kathir, ih. Yenna-yak: صرع على أرواح فيهم ولم يفلت منهم أحدا، لا صغيرا ولا كبيرا. Ulac wi yemnɛen gar-asen, لا ذكر ولا أنثى. 144 millions soldats, ama d nitni, ama d tiwaculin-nsen. Ça fait 144 millions, tura vous le multipliez par quatre minimum, neɣ par cinq, fket-aɣ-d un chiffre approximatif même, si vous voulez, acḥal i yenɣa Ṛebbi deg yiwen wass, un Dieu criminel. Amesbaṭli, ih. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt-ik, le Dieu-agi d amesbaṭli, ay agawa, yerna si zik, si zik akka i ixeddem. Par exemple, asmi yessenger Ṛebbi ddunit, yessenger-itt s iɣersiwen, s kullec, s kra n wayen yettneffisen, yessenger-it Ṛebbi. Acimi? Axaṭer tella yiwet lqabila ur yuminen ara s Nuḥ belli d amceggeɛ sɣur Ṛebbi. Tella lqabila-agi i yezdeɣ Nuḥ, ur yuminen ara yis. 13 n sna ama 14 n sna i sen-yessawal, a s-yeqqar ilaq ad tamnem s Ṛebbi, akka, akka, wten nneḥ. Yuɣal Ṛebbi yedisidi-d, yenna-yas i Nuḥ ilaq ad txedmeḍ lbabur, yexdem lbabur, acḥal akken yeṭṭef waqila deg-s, ma 10 snin neɣ 15 n snin i yeṭṭef deg-s. Yuɣal asmi t-yebna, yeqqim akked twacult-is netta, akked warraw-is, akked tlawin n warraw-is. Ikecmen ar daxel, yewwi-d akk iɣersiwen, yewwi-d acu ara ččen, yuɣal yessenger Ṛebbi akk ddunit. Acimi? Axaṭer yella un nombre ur yuminen ara s Nuḥ. Ad d-tini 100 medden ur yuminen ara s Nuḥ, 200 medden. Acimi ara tessengreḍ amelyar? Acimi ara tessengreḍ 2 imelyaren? Ṛebbi-agi d amesbaṭel. D amesbaṭel, ur yeẓri acu i ixeddem. C'est incroyable. Tigi dagi d timucuha yuran di tektabin n yinselmen s uberkan ɣef ucebḥan. Ma tettmeyyizeḍ akka, ma tettaniḍ akka yiwet yiwet, d ayen ur iqebbel wallaɣ, d awezɣi ad amneɣ kini s teɣyulit yecban tagi. Allô, allô. Gawa. Tanina, ur ẓriɣ Tanina ma yella akud neɣ mazal Tanina truḥ. Tanina, je passe. Ɛni d poker i nettelɛab, tu passes. Ad twaliḍ la, terǧuḍ la deuxième main. Ḍṣaɣ-ken-id, ḍṣaɣ-ken-id. Ẓriɣ-ken-id. Ad ken-id-tabaɛeɣ, aql-i ttkalkimiɣ kul 500, 600, 140, 160. Twalaḍ acḥal n yemdanen i yenɣa Allah-agi deg yiwen wass? رحمة للعالمين. Atan imi lfuqaha-agi, lɛulama-agi n ddin fkan-aɣ-d de quoi faire des opérations. Ih, atan nexdem-d, fkan-aɣ-d, ha? Anaɣ sḥefḍen-aɣ lmasail. Anaɣ sḥefḍen-aɣ lmasail, asmi akken neqqar, تحليل المسألة. تحليل المسألة، ata 12000 قبيلة، 12000 مقاتل. L'opération est vite, dinna kan. Dinna kan ad d-tafeḍ leḥsab-is, yerna imi Si Lqurṭubi ay yeqqar, isem-is, Ibnu Kathir, yeqqar, yegla s warraw-nsen, yegla s tilawin-nsen. Ihi, mačči 144 d amelyun i yenɣa deg yiwen wass, akteṛ. 600 melyun, isem-is, ur ẓriɣ ara acḥal. Ahat yeɛni Ṛebbi mu amelyar n yemdanen. Tenniḍ, acimi i ten-id-ixleq akken ad ten-ineɣ? Attan la question que je me pose. Axaṭer lɛebd, neɣ ixleq-iten-id akken ad ten-exterminer, ur fhimeɣ ara. Dimi wen-d-nniɣ zgelina, je passe. C'est que d le jeu, wagi, ayen akka d-smeḥsiseɣ, c'est comme si ttimaginiɣ amzun Game of Thrones, d lfilm. Voilà, film d'action, film d'horreur, film rɛb, science-fiction. Voilà, le groupe-agi ad ineɣ wagi, keččini qleɛ-as aqerruy i wagi, wagi ḥemmleɣ-ten, wagi kerheɣ-ten, wagi neɛleɣ-ten. Umbeɛd ad d-mmeslayeɣ ɣef ulɛan-agi. Mi tura fehmeɣ ansi d-yekka ulɛan-agi, akk nneɛl-agi yekka-d si Muḥemmed, finalement. Netta i yettneɛɛilen aṭas. C'est incroyable. Kemmel awal-ik ay Aferciḍ, aql-i yid-k. Tanemmirt. Tanemmirt a Tanina, tanemmirt i kemmini. Acu kan, ufiɣ deg yiwen ḥedd akken yeẓra iḥemmel-it ugawa. Ad ibaḥan akk. Sextareɣ-k. Win i d-tebduḍ ur tezmireḍ ad s-t-id-tiniḍ i temɣart-nni n yemma-k, wala amek i s-t-id-tenniḍ. Tella akken, Muḥemmed Rasulullah, لا تطرقوا نساءكم في الليل. Ttuyus. Tuyus lhaiǧa lǧinsiya, d iqelwacen. Muḥemmed isemma i imeddukal-is iqelwacen. Tidet. Iqelwacen isbeɛbuɛen ar tewwura n tilawin. Exactement. Ini-as Muḥemmed, ini-as, tusekka-k, ini-as mi neffeɣ, ini-as ad truḥem ad tesbeɛbuɛem am iqelwacen, ad tuɣalem d iqelwacen, ad tesbeɛbuɛem ar tewwura-nneɣ, ar tilawin-nneɣ. Acu ayagi d awezɣi ad ak-t-id-yini ccix n lǧameɛ, neɣ ad ak-t-id-yini limam, neɣ ad ak-t-id-yini isem-is winna umeɛfun-nni yesluɣen amdun, ayagi ur yettwabdar ara. Acu ɣef yiles n Muḥemmed yettwabdar? Atan wawal ɣur-k ay aferciḍ. Atan, par exemple, lḥaǧa-agi d-yewwi, yeɛni Muḥemmed Rasulullah yessawal i ṭṭḥin, yessawal i ddiyata. Ulac ddiyata i yugaren Muḥemmed Rasulullah. Yenna-yasen i ṣṣuḥaba akken ma llan, ma ruḥen ar ṭṭradat, ma ara ffɣen seg yexxamen-nsen, yeqqar-asen ur d-keččmet ara, ma yella ad d-tkecmeḍ weqbel lɛica, ulac ugur, axaṭer ad ddren et tout, ad ẓren belli tlawin-nnes atan ad d-leḥḥun, ma yella après lɛica, ur ilaq ara ad tkecmeḍ ar ɣur-s arma d azekka-nni ṣṣbeḥ. Yerna ilaq ad truḥeḍ ar lǧameɛ ad d-tedneḍ belli atan usan-d imjuhad. Ma yella xaṭer yella tmeṭṭut-ik tekcem-d albaɛḍ, ad tessufeɣ-it, i wakken ur tt-teskerwaẓeḍ ara deg ukulwaṛ. Muḥemmed Rasulullah yessawal i ddiyata. Ṣaḥiḥ الأحاديث فيما اتفق عليه أهل الحديث، الجزء السادس، دار الكتب العلمية. Nruḥ lḥadit-agi, ula d Muḥemmed Rasulullah ixdem-itt. Muḥemmed i yesɛan tesɛa tuǧǧal, asqar tesɛa tuǧǧal, tesɛa tlawin. Muḥemmed yettaf-iten deg uxxam. Yettaf-iten deg uxxam, ur yettmeslay ara akked-sen. Dagi ad teẓreḍ mmi-s n leḥram, axaṭer wiyaḍ ur qebblen ara ad ten-id-afen deg yexxamen-nsen. Du coup, Muḥemmed ifelsef akk cwiṭ akka ar zelmeḍ yeffus. Ma yella d netta s timmad-is, deg uxxam i ten-id-yettaf, ad ttɣimi, yettaf-iten-id ɣer tilawin-is, yerna xas من هذا يا عائشة؟ من هذا يا عائشة؟ Ula ma yili deg uxxam, Muḥemmed yettɣimi deg uxxam, keččmen-d yergazen, qqaren-as awi-d, acu tenniḍ? Tanemmirt, tanemmirt. Imir i d-iṣubb l'ayat surat Al-Aḥzab, l'ayat 52. Imir i d-iṣubb, temtem. Axaṭer ikcem-as-d les 18. Yenna-k, lḥadit-agi, 21550. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان في سفر فعرس بليل اضطجع على يمينه. Yenna-k Muḥemmed Rasulullah, ma yili, yeɛni, iruḥ deg voyage, فعرس بليل اضطجع على يمينه، وإذا عرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه. Yenna-k, yeɛni, ma ad iruḥ deg yiḍ, yeɛni, ma ad iɣli yiḍ di lɛica, yettma mazal ama d azekka-nni ṣṣbeḥ, yenna-k Muḥemmed Rasulullah yeggan, يضطجع بيمينه, ad yeṭṭes di côté droit, yettma ma d azekka-nni ṣṣbeḥ. Yenna-k acu? Yessummut iɣil-is, d iɣil-is i yessummut. Aǧad d iɣil-is. وإذا عرس قبيل الصبح. Ma ad ilḥeq akkenni di lweqt-nni n ssḥur, mazal ur d-yeddin ara, نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه. Yesganay, kan d-tiniḍ, yeggan ɣef iɣil-is. Yessummut, yessummut iɣil-is, axaṭer ur yettɛeṭṭil ara ad d-yedden i wakken ad yekcem ar tmeṭṭut-ines. Axaṭer c'est un code. I wakken ma yella tameṭṭut-is, yella wi teǧǧa deg uxxam, ad d-yeffeɣ. Atan usan-d, usan-d yergazen. Am uqjun i yeggan ɣef tewwurt. Ad twehmeḍ di teknik-agi, Muḥemmed Rasulullah, c'est incroyable. Timuqel, ad truḥeḍ ccher, cehrayen, tɣabeḍ ɣef tmeṭṭut-ik. Ad d-taseḍ, ad d-tawḍeḍ ami d tawwurt n wexxam, ad teṭṭseḍ di lǧameɛ. Axaṭer ça dépend, yezmer ad d-tmagreḍ albaɛḍ deg couloir. Muḥemmed Rasulullah ur s-yenni ara d lɛib wannect-agi, neɣ ur k-ad-afeɣ albaɛḍ akka yekcem ar yiwet, ad tɛaqeb, ulac annect-agi. Yenna-yasen i ṣṣuḥaba, yenna-yasen i wid i yettruḥun ar ṭṭridat, ur keččmet ara ɣer tlawin, anef-as ad xedment ayen i s-d-yehwan. Tixer ad stemtɛent. Ay, igerrez, igerrez ccɣel. كان الصحابة يزنون بالصحابيات. Aṭas, aṭas, لا تتركون. Ttemyekcamen akk-nni. Ttemyekcamen, ttemyekcamen. Ad nexdem srid ɣef wannect-agi. Xedmeɣ-t-id déjà, ttemyekcamen. Wa yekcem ɣer wa. Ṣaḥiḥ Muslim. Ṣaḥiḥ Muslim, Ccerḥ Nnawawi. Armi tewweḍ smeɣren tamacahut, smeɣren tamacahut akken smeɣren inagan. إنك قال رسول الله. آية، آية مثل ثم الآية، سورة المؤمنون i d-yeqqaren, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Ça veut dire, tella l'aya i d-yettberriren ayagi, nekk ḥef yiman-ik, les esclaves-inek. Yella même di bab ḥukm lɣazal, ini-as: وأما التحريم فقال أصحابنا لا يحرم في مملوكته ولا في زوجته الأمة سواء رضينا، bɣant, ça veut dire au féminin, سواء رضينا أم لا، bɣant neɣ ugint. لأن عليه ضررا في مملوكته، ilaq ara tt-icawer, ma yenna-yas atan di ḍarar. Aṭas n lmaṣader i d-ufiɣ ɣef wayagi, mi ttruḥun ar lɣazwa, par exemple, tilawin ara d-afen dinna, ad tawit les esclaves, direct nnikaḥ. Ur ẓriɣ acimi xedmen le rapport entre ṭṭrad akked tlawin, akked tuzuft. Acimi toujours ilaq tameṭṭut, ilaq ad tt-nekḥen? Wagi d acu? C'est un viol collectif. Acimi dagi nnan-as i Muḥemmed, ilaq ma nruḥ à condition ad ilint tlawin? Dagi c'est un, yiwen n lbab akkenni, di qawlihi ɣazwat, ad wen-d-ɣreɣ rapidement, غزوة لمستطلق, entre parenthèses, أي بني, acu i surti kan. Messenger-agi mi t-ldiɣ ad bdun les appels, c'est incroyable. باب حكم الغزل, donc toujours dagi. Alors, ad kemmleɣ. فطالت علينا الغربة ورغبنا في الفداء. Donc, ruḥen, ɛeṭṭlen, bɣan tuzuft, quoi. Ini-as معناه dagi, احتجنا إلى الوطء. Bɣan, ils voulaient, bɣan tilawin. وخفنا من الحبل. J'ai du mal à lire parce que c'est très minuscule là. فتصير أم ولد يتمتع عليها. C'est minuscule. Surfet-iyi kan, ay ferceḍ. وفي هذا الحديث دلالة لمذهب جماهير العلماء أن العرب يجري عليهم الرق كما يجري على الحجم، وإنهم إذا كانوا مشركين وسبوا جاز استرقاقهم. يجوز fell-ak ad txedmeḍ tuzuft, لأن Banu Lmusṭalq-agi, di lmeɛraka-agi neɣ la tribu-agi, عرب صليبه في خزاعة، wagi fhimeɣ ara d acu-t, surfet-iyi, وقد استرقوهم ووطئوا سباياهم، fkan-asen axeṣṣar, واستباحوا بيعهن، استباح donc مباح ad tent-taɣeḍ. Non seulement les ont violées, ad zenzent-ten, وأخذ فداءهن، wa ad awin leɛtiq-nsen. Donc, dagi di lmadhab lmaliki والشافعي في قوله الصحيح الجديد وجمهور العلماء, msefhamen irkelli, وقال أبو حنيفة والشافعي في قوله القديم. Dagi nek, قال الله، قوله تعالى, wagi d Allah i d-ismeslayen, وإن تجمعوا بين الأختين. Bon, wagi, je pars un peu plus loin pour dire, معناه أن ma ddant-d snat tiyessetmatin di lmulk lyamin, يحل وطئهما بملك اليمين ونكاحهما، فإن عقد النكاح عليها لا يجوز. D asdegdeg. Ẓram neɣ ala, nniɣ-awen-d c'est un livre de la pornographie. Surfet-iyi f awal-agi, mi ilaq ad t-id-iniɣ. Je suis désolée. Ayen ara d-teɣrem akk dagi, ad d-tafem kan rapport avec tilawin. Donc, sɛan le droit ad weṭṭɛen ssabayat lɛarab ɛla lislam, sɛan le droit ad tent-zzenzen, sɛan le droit ad tent-violin, même ma ugint, xas sɛant irgazen, et cetera. Inak dagi, بل كانوا يطئوهن بعد الاستبراء. Donc, ad rǧun kan ma ur sɛint ara tarda. وأباح الله لهم ذلك. Wagi d Allah. Wagi ttamnen belli d Ṛebbi, wagi ttamnen belli c'est le créateur de l'univers, wagi. ولم يشترط الإسلام، بل قال تعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، في سورة النساء. فأباح وطء ملك اليمين وإن كانت محصنة، ça veut dire tezweǧ، وإذا انقضت عدتها بالاستبراء. وقال له سلمة بن الأكوع، isem-is, sɛan kra n yismawen, laisse tomber. لما استوهبت الجارية الفزارية من النبي. En gros, nnbi, bon, nnan-d, de toute façon, tella l'aya, ولو كان وطئها حراما قبل الإسلام, même lukan avant tineslemt tella d leḥram, nitni ɣur-sen, عندهم لم يمكن لهذا القول معنى، ولم تكن قد أسلمت. D agejdur, d agejdur, lwaṭ kan tilawin, et cetera. Donc, d ayen i d-nniɣ akka tura, بالجملة, en gros, yubaḥ lmulk lyamin, ssabaya, waṭ, même tiyemmatin-nsent, وطء أمهاتهن السبايات بملك اليمين من غير اشتراط الإسلام. Ça veut dire, mebla ma s-tesselmed, tzemreḍ ad tnekḥeḍ ɣef yiman-ik, ay ineslem, et cetera. Donc, l'essentiel, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, bac ur s-ṭwileɣ ara, tilawin mariées ou pas, di tneslemt, mi ara tent-id-tawiḍ di ṭṭrad, sserwet akken i k-yehwa. Sserwet akken i k-yehwa. Ay, yettɣuli tilifun ɣur-wen, mačči ɣur-i. Allô? Smeḥ-iyi kan a Tanina. Cɛel lkanun, dqiqa kan, dqiqa kan, qqim-d akid-nneɣ di Messenger. Dqiqa kan i d-nefk awal. Tanemmirt, ad wen-d-rnuɣ aneggaru. Igerrez, oui, aql-aɣ nsella. Le viol. Ad wen-d-fkeɣ dagi le titre-ines, isem-is le vol, le viol des femmes mariées, plus rapport associatrice. وقالت فرقة أخرى: الآية خاصة بالسبايات، فإن، j'espère ماشي المسيبة إذا سبيت، neɣ الميتة، ur ẓriɣ ara. C'est tellement petit, je fais des efforts. Surfet-iyi. سبيت، حل وطئها، je vais zoomer. لسبيها بعد الاستبراء وإن كانت متزوجة. Ça veut dire xas tzewǧeḍ, ulac ugur. Dagi, وهو صحيح كما روي في مسلم صحيحه، عن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث جيشا إلى أوطاس فلقى عدوا فقاتلوهم فظهروا عليه وأصابوا سبايا، et cetera, et cetera، فهن، ini-asent، فهن لكم حلال إذا انقضت عدتهن. Donc, wagi d tekrir, toujours tekrir lkalam, qui veut dire, iṣeḥḥa wawal-agi d-qqareɣ akka, c'est que d Ṛebbi d-yennan, non seulement Allah, yerna-yasen-d Muḥemmed, yerna iberrer-it, yefka-yasent-id, iḥell-asent. هذا الحكم إباحة وطء المسبية neɣ ta, وإن كان لها زوج من الكفار. Donc, ad kemmleɣ, وهذا هو الصواب. Donc, ssabaya, tilawin, vous imaginez acu sserwten di tlawin? لأن الزوج يكون مقاة مجهولة. Donc, tagi, c'est un autre cas, ma yella ulac argaz-is, et cetera. D ayagi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ. En gros, belli ma ruḥen ar ṭṭrad, ils se permettent tout, tout est permis. Ama tzewǧeḍ, ama d tamecṭuḥt, ama teǧǧleḍ, ama tebriḍ, ama ur steɛṛifen ara. L'essentiel d tameṭṭut. L'essentiel, ẓram amek. Les esclaves, hein, surtout, ssabaya-agi i d-nettmeslay, d wagi d le sujet du jour. Atan wawal ɣur-wen. الآية 24، الآية 24 من سورة النساء، a weltma Tanina. Exact. Le verset 24, le chapitre les femmes. Netta i d-imeslayen ɣef wayagi d-tmeslay Tanina. المصدر الأول، المصدر الأول القرآن. Ula di Lmu'minun, 23, verset 5 alma d 7. Ad t-id-ɛiwdeɣ une dernière fois. Et qui préservent leur sexe de tout rapport, si ce n'est qu'avec leurs épouses et les esclaves qu'ils possèdent, car là vraiment on ne peut les blâmer. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Ṣafi, ma ur texdimem ara akkagi, aql-aken txalfem tacerɛit n tneslemt. Wagi d Allah i d-yettmeslayen di surat Lmuminin, yani, tis snat. Atan awal ɣur-k ay Aferciḍ. Mazal llant tiyaḍ. Tanemmirt. Llant ayat nniḍen. Ad d-nuɣal. Azul ay Agawa, acu ay Agawa? Ad ssutreɣ kan deg yiwet tɣawsa uqbel ad s-tefkeḍ awal i Ccix Larkayik. Ad txedmeḍ kan un titre dinna ɣur-k di Google, ad tqelbeḍ الصحابة يشربون بول النبي ويتباركون بنخامته. Yella, yella. Ad d-sal, wala cuf. Awi kan ad nẓer, ad ẓren Iqbayliyen acu yuran di أمهات الكتب. Anwa-t wemdan-agi i umnen ad asen-iṭṭef afus ɣer lǧennet. Atan wawal ɣer-wen. Tanemmirt-ik, tanemmirt ay Agawa.